أشهد أن محمدا رسول الله. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Лераме муфти, лераме Ӏелам нах, мутаӀеламаш, лераме махкахой, марша догӀийла шу. «Ӏаламан бина къинхетам» аьлла цӀе йолчу передаче. Дала Ӏаламах бина хила болуш болу къинхетам вайна ма-хаъара. Мухьаммад пайхамар ву, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, оцу Ӏаламан юкъа догӀу АллахӀ Дела воцург массо а хӀума а. Адамийн Ӏалам, жинийн Ӏалам, адамаш юкъахь керстанаш а бу, бусулбанаш а бу, тӀаккха мунафикъинаш а хилла, хӀоранна шен-шен хьоле хьаьжжина элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царах къинхетам а бина, Дала Ӏаламах къинхетам беш ваийтина хилла волуш волу элча хестош, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаккха вешан мажлис дӀайолор ю-кх вай. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Дала шен Ӏаламах къинхетам беш, бергийн нур хилла ваийтина элча. Валлахьи, хьуна дуьхьал баьлла, иштта мел чӀогӀа хьо сийсазо гӀертара. Дуьне Ӏаламе хьо дукха ведар мардо, шайн кийранашка хьийзачу нехан даг тӀера хьо дӀаваккхалур воцуш. Хьо ца ведачу наха хьо мел сийсазо гӀертара, хьуна тӀаьхьа базара, хьуна салаваташ дахкара, и далилаш цхьанна дас муха тухур боцуш. Дала хьо ведар мардо, шена лиъначу лайшна кийра даг чу хьовзийна, даккхийчу гӀазачу гӀиллакхаш тӀехь вай Дала кечвина элча. Дехьа тхо Деле, я Расулаллах. Шена хаар барамехь, шена лаар барамехь. Хьан хилла хиллачу, лакхачу гӀиллакхехь дахийна. ГӀиллакхехь совгӀатдина хьо кечвича, Мухьаммад аьлла. Я Мухьаммад, ша хьан Дела хьан шена далуй хьан гӀиллакх. Бакъалла Ӏайша дукха везачуьнга бен сацур дац хьуна, Мухьаммад. Я Мухьаммад, шега хьан гӀиллакх хиллариг. Хьуна шена гергахь декъал хиларе неӀиллинарг ву хьуна. Я Мухьаммад, цу гӀадачу гӀиллакхашца Ӏамал йинариг. Хьан шамаӀат дакъа теснариг ву хьуна бохуш. Дала шена дукха ведар хьистина элча. Вала хьо. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Веза хилла волчу АллахӀ Дала вазварца къинхетам бойла Ӏаламах къинхетам беш вайтина хилла волуш волу элча, цуьнан доьзал, цуьнан асхьабаш, къематде даллалца цунна тӀаьхьа мел безнарш а, Дала массо а вочу хӀуманах хьалха а битуьйла уьш. Лераме хьеший, лераме махкой, вай тахана Ӏалашо хӀун ю шуна аьлча, хӀара беркате мажлис вовшах а тоьхна, хӀара жовхӀарш схьа а гулдина, Ӏелам нах, мутаӀеламаш, пайхамар хестош, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, назманчаш, дуьненан Ӏаламанна а дӀахозуьйтуш, тхайна дукха везаш волу элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вийца, и хесто, цуьнан гӀоьнча а хилла, дӀахӀиттина ду тхо аьлла, кхайкхам беш, гулам бу хӀара, Дала мукъалахь шеко йоцуш, беркате болуш болу гулам бу хӀара. Ма доккха дош ду-кх Ӏаламах къинхетам бохуш дерг. Дерриге Ӏаламах къахеташ веана хилла волуш волу элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, тахана шайн дегнаш цомгуш долу нах, зуламе нах, бакъонна гена хилла болуш болу нах, хӀара ислам дин ца дезаш, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца везаш хилла болуш болу нах, шайх къахетта хилла волуш волу элча сийсазво гӀоьртина-кх тахана. Тахана гӀоьртина Ӏаш бац уьш и сийсазва, Макке чохь дин кхайкхош, и мохь тоха волавеллачу хенахь дуьйна дӀа, вай ма-хаъара, и сийсазва гӀоьртина-кх уьш. Вай мажлиса хьехамца, къамелаца дӀайолош, хьалхара дош вай мехкан лераме муфтийга Салахь-Хьаьжига лур ду вай. Салахь-Хьаьжа, вайн ма-хаъара, хӀокху деношкахь Европехь бина хилла болуш болу кхайкхам, бусалба дин дуьхьал элча сийсазвеш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сийсазвеш аьлча-м, нийса хила а тарло иза, сийсазван гӀерташ бу-кх уьш. Элча цаьрга Дала мукъ лахь сийсаз ваалур вац, АллахӀ Дала вазвина, сийлахь вина волуш волу. «إنا فتحنا لك فتحا مبينا», аьлла, Дала шен толам белла, цуьнан чаккхе хила яьлла Дала мукъ лахь. Тахана иштта хьо муфти, мехкан муфти хиларца, бусалба нахе, нохчийн къоме, нохчийн къоман цӀарах дуьнене кхайкхам беш, хьехар а деш, оцу хӀоьттина хила долуш долчу хьоланна мах хадош хьо вистхила лаарх тхуна. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и бахьана долуш вай вовшах кхетарца а, тӀаккха декъарло тӀейогӀуш болх бу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и бахьана долуш, и везар царна, тӀаккха вовшах кхетар, гулвалар, и вийцар, и хеставар, иза цхьа а шеко а йоцуш, декъарло тӀе а Ӏаш, къинхетам тӀе бахьаш Ӏамал ю-кх хӀара. Веза хила волуш Дала вай лелош дерг Дала шен дуьхьа дойла, элча везарехь, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала сов дохийла вай. Элчан дезарехь, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала сов дохийла вай. ТӀаккха тахана дуьнен чохь иштта оцу зулам дайша, оцу питана дайша, цара лелош долу кӀезиг хӀуманаш, бохург ду хьуна аьлча, и осал хӀуманаш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тохара ахьа ма-аллара, и сийсазам цаьрга муха валур вара иза? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сийсаз ван, цунна тӀехь дийца, цунна тӀехь дийца хӀун дара церан, и сакхте ван хӀун дара церан, цунна тӀехь мел чӀогӀа таллам баккха бахча а, хӀун доккхур дара цара? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цул хаза хӀун хилла? Цхьа а ца хилла. Цул хазох цхьа а ца хилла. Цул хьекъале цхьа а ца хилла. Цул кӀеда-мерза цхьа а ца хилла. Цул Делах кхоьруш цхьа а ца хилла. Цул майра цхьа а ца хилла. Цул дегӀаца гӀора долуш цхьа а ца хилла. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала дуьнен чу даха долуш долу сипаташ, эггара лакхарчу сипаташ шен чохь гулйинарг ву иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо дин кхайкхочу хенахь цунна дӀаволаваларе вай хьаьвсича а, цул собаре цхьа а ца хилла. Тахана цо Макки чохь дин кхайкхочу хенахь, цо лайна хила йолуш йолу хало, цо лайна хила болуш болу бала, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо хӀунда лайна иза? Цо хьагойтина-кх, Дала хьагойтина-кх вайна, Пайхамар, Ӏалайхиссалату, бӀаьрганегӀар тӀетухучу барамехь ша толо йиш йолушехь, хӀетте а дика дӀа муха дахьа деза, дин дӀа муха дахьа деза, хьо собаре муха хила веза, собарца дин муха кхайкхо деза, хало муха ла еза. Цул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цу массо а цо баьккхина болуш болу когаца вайна дуьнен чохь долуш долу, динехь а, дуьненахь а долуш долу дахар хьагойтина-кх вайна Дала. Дала хьагойтина-кх вайна шен пайхамарал, Ӏалайхиссалату вассалам, собаре сайдех доцийла. Цо Макки чохь лайна хила йолуш йолу халонца а, цо лайна хила болуш болуш баланашца а. Цо хало лайнера, цо бала лайнера аьлча, цу меттехь ала лаьа суна, цхьаболчу нахана хӀун моьтту хьуна аьлча, цунна дегӀаца гӀора а доцуш, цунна довма а доцуш хилча санна, ахьа, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, собаре хилла, шега собаре хила аьлла дера Дала. ТӀаккха иза къинтӀера волуш хилла, шега къинтӀера вала аьлла дера Дала. Амма Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна дегӀехь хила долуш долу гӀора, цунна дегӀехь хила йолуш йолу майралла, цунна дегӀехь хила долуш долу деналла, цунна сица а, дегӀаца а хила болуш болу болх, иза вайга бийцалур болуш бац иза. Цунах иштта цхьа хӀума юкъера цхьаъ дало лаьа вайна оцу Макки чохьа, чӀогӀа леташ, латаш болуш, нахана юкъахь чӀогӀа леташ цхьа стаг хилла, и муха стаг хилла хьуна аьлча, бежин неӀ тӀе и дӀахӀоьттича, 10 саго бухара и цӀока хьаозайча, цунна шина кога бухара и цӀока хьа ца яккхалуш, и цӀока еташ хилла. Оццул чӀогӀа стаг хилла иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо иштта и хӀума а ца лелош, иймане хӀунда ца вогӀу аьлча, вогӀур ву-кх ша ахьа, ша вахьа тохахь аьлла цо. ХӀумма хала а ца тухуш, юха а леташ, кхуза лата а летта, кхуза вахьа а тоьхна, цо ийман ца диллира аьлла. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала Ӏаламах къинхетам беш ваийтина бохуш дерриг, тӀаккха иза дуьнен чу, нур хилла дуьнен чу веана иза, Ӏабдулла Сираджуддин Хьусайни цуьнан хьехам юкъахь догӀу, Дала яра Ӏалам кхуллучу хенахь хих кхуьллура бохуш долу и хи, и вай бохуш долу, и вайна моьттуш долу хи дац олу цо, и пайхамар нур ду олу цо иза, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала Къуръан чохь баха а боху: بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. Боккъала Делан нур деа шуна, хӀума билгалдеш хилла долу Къуръан деа шуна. ТӀаккха боккъала нур хиллачу хьолахь, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу а вена, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дин кхайкхадарехь, иштта цу тӀе хьан воху со, дин кхайкхадарехь, шен собарца, шен майралца, шен деналца, шен хьекъалца, шен хьикматца, баккхий белхашца, даккхий гӀиллакхашца, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, муьлхачу меттехь, муьлха агӀор, цуьнан гӀиллакхехь, цуьнан балхехь, цуьнан куьцехь сакхат доккхур дара цара. И сийсазван гӀерташ хилла болуш болчу нахе боху иза. Я пайхамар, Ӏалайхиссалату, гӀазоташкахь ша тӀехьа а лечкъина, кхиболу нах чу а хоьхуш, уьш болуьйтуш леллера иза, ца лелла. Элча, Ӏалайхиссалам, ша хьалхахь хилла иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату, цунна деваша Хьамзат Ухьудехь кхалхар хӀун хьикмат хилла цунна? Кхиболу нах хьалхара бала а леш, цунна уллера нах бала а ца леш, иштта ца хилла. Цунна уллера нах а белла, цунна доьзалш а белла, цара кхаъ хьегна, цундела пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза цунна хьокъехь вон хӀума ала гӀерташ волу саг, и сийсазван хабар дийца гӀерташ волу саг, дийцинарг цунна хӀума дийца а лур дацара. Иза кхин хӀума а дац, иза шайтӀан къамел ду иза, иблисан къамел ду иза, харцо йийцар олу цунах. ТӀаккха харцо йийцар мел сийсаз болх бу хаьа-кх вайна. ТӀаккха цу хьокъехь вай, бусулба нах хӀунда буьйцу ахь, керист нах тӀехьа, Хьаьжин доьзалах а волуш волу Жамалуддис дуьйцуш хезна суна иза, цунна яздина ваӀда диллина ду иза, Майкл Харт бохуша, цхьа американский, пхиъ елахь докторский а йолуша, доктор наук волуш, чӀогӀа дуьненан Ӏилманча а волуш стаг ву иза, дуьнен чохь хилла болуш болу личносташ, оьрсийн маттахь олу ас иза, кхетийта, уьш изучать деш, шена Дала деллачу Ӏилманца болх бина-кх цо. Цо дуьнен чохь хилла болу яккхий личносташ юкъахь хьакъастийна волуш волу 100 сагана коьрте дӀаваьззинарг вай пайхамар ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Керист стаг ву хьуна. ТӀаккха и мукӀарло деш верг. Цундела вай тахана боху-кх, и къамел деш болу нах, уьш оцу къамелан гӀо деш болу нах, тӀаккха оцу къамелан реза болуш болу нах, цхьа а шеко а йоцуш, иза, уьш Делан мостагӀий бу уьш, уьш динан мостагӀий бу уьш. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан заман чохь дуьйна схьа, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна дуьхьал мел ваьлла, цунна хабар мел дийцина волуш волу саг Дала сийсазвина, цунна ги чуьйраш йоьхкина хилла болуш болу нах сужудера юха а веана, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу ЖахӀил хьоьга дӀавелла ша, тӀаккха хӀара дӀавелла ша бохуш, цо хьан вагарвина ворхӀ сага, Ибн МасӀуд дуьйцу-кх, цхьа охьакхиссина Ӏуьллуш йолу бехчалгаш санна бадрungахь гира шена олуш, сийсаз бен белла Ӏохкуш аьлла. Цундела и лар ю-кх цара дӀахьор ерг. И сийсазван гӀоьртина, цунна хабар дийца гӀоьртина волуш волу саг дуьнен чу, къематдийнахь сийсазалла ю цунна, дакъазло а ю цунна, тӀаккха Делера неӀалт ду цунна, уьш Делан мостагӀий а бу-кх. Реза хила, Салахь-Хьаьжа. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ахьа ма-аллара, и уггар тоьлла хилла долуш долу, сийлахь долуш долу хаза гӀиллакхаш, массо а агӀор уьш кхочуш а хилла, шегахь хилла волуш волу иза, тӀаккха хьагӀ лаьцна-кх цара цуьнца, шайн хьагӀ ю-кх цара тахана цуьнца хьайохьуш ерг. ТӀаккха вай вовшахкхетар Ӏалашо тахана иштта пайхамар везар вай гучудаккхар бахьана а хилча, тӀаккха муьлххачу хенахь, муьлххачу хьолехь а цунна, цуьнан суннатанна гӀоьнча а хилла, дӀахӀитта, вай кийча ду аьлла, мохь бетташ а хилчи, иштта и пайхамар везар бохуш дерг хӀун ду техьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Цуьнан гӀоьнча а хилла дӀахӀиттар бохуш дерг хӀун ду техьа аьлла, иштта шолгӀа хаттар вай лераме муфти, хьехамча а волу Хусанов Ахьмад-Хьаьжега и хаттар дийр ду-кх вай, Дала мукъалахь. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Пайхамар везар бохуш долу дош, Ӏеламнаха цунна дина долу маьӀна хӀун ду аьлча, Дела реза хуьлда царна, везар бохург ميل القلب نحو المحبوب аьлла, وإيثار طاعته على هوى نفسه، فيلزم من المحبة الطاعة аьлла. Цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, пайхамар хьуна везаш хилча, ميل القلب نحو المحبوب. И хьуна везаш волчу Мухьаммад, Ӏабдуллахь кӀант, Делан салам хуьлда цунна, Делан элча, и волчу агӀонга хьан дог тӀаккха дӀатовжар, даим пайхамар хьуна дагахь хилар, Делан салам хуьлда цунна. ТӀаккха и ду боху, безар бохучун маьӀна, цуьнан таӀриф олу цунна, определение иштта йолу цунна. Хьан дог пайхамарна тӀетийжаш ду-кх даима, тӀетовжийна ду-кх и пайхамар везарца. نحو المحبوب, хьуна дукха везаш волчу пайхамарна, Делан салам хуьлда цунна, тӀетовжийна хьан дог далахь. وإيثار طاعته боху. Оцу элчанна муьтӀахь хилар ахь хьалхадоккхуш, хоржуш далахь, хьалхадоккхуш далахь, على هوى نفسه, хьайн дегӀан безамал, хьан дегӀан безамо цхьаъ боху, пайхамарна муьтӀахь хила веза боху цхьа кхин ду. И хьайн дегӀан безам тӀаьхьа а теттина, хьо пайхамарна муьтӀахь хуьлуш валахь, иза а ду хьуна пайхамар везарах цхьа маьӀна, боху цара. فيلزم من المحبة الطاعة, аьлла цара. ТӀаккха и пайхамар веза бохуш долчу оцу маьӀнехь, и бакъ хила хьан даг чохь дижахь, цунах оцу элчанна муьтӀахь хилар, цунна тӀаьхьа вазар, иза хьадолу боху цунах. ТӀаккха цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, пайхамарна тӀаьхьа ваза йиш яц, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хьуна веза ма-веззара везаш ца хилча. ТӀаккха везар боху иза даг чохь дерг ду. ТӀаккха пайхамарна тӀаьхьа вазар, Делан салам хуьлда цунна, цунна некъ лелабар, суннат леладар, и хӀун ду аьлча, ثمرة من ثمرات المحبة, иштта маьӀна доккху цара. Элчанна, Делан салам хуьлда цунна, тӀаккха везар бохуш долчу маьӀнех схьадолуш долу коьрта маьӀна цунна тӀаьхьа вазар, цунна муьтӀахь хилар ду аьлла цара. ТӀаккха боху Ӏеламнаха: فمن ادعى المحبة من غير طاعة فدعواه باطلة لا تقبل боху. Оцу пайхамарна, Делан салам хуьлда цунна, тӀаьхьа вовш хьо вацахь, цунна муьтӀахь хьо вацахь, и хьоьца а доцуш, хӀан-хӀа, суна пайхамар дукха веза бохуш долу къамел ахь доладахь, хьан къамел доьхна къамел ду боху. И къамел къобалдийр дац цхьанна дас. Цундела: إن المحب لمن يحب مطيع, аьлла, байт вайн гӀараялла. ТӀаккха шена цхьа стаг дукха везаш хилча, оцу стагана тӀаьхьа возу иза. Цундела пайхамар хьайна дукха веза бохуш довнехь, Делан салам хуьлда цунна, хьо муха хила веза аьлча, цунна муьтӀахь хила веза. ТӀаккха цуьнан суннат лелош хила веза, хьан ницкъ кхочу барамехь. И ду цуьнан коьрта маьӀна. ТӀаккха цул совнах пайхамар хӀун аьлла, Делан салам хуьлда цунна? Уггара, тӀаккха муттафакъ долуш долчу хьадисехь, чӀагӀдинчу хьадисехь, Къуръан дӀадаьлча, цул цӀена хӀума доцуш долчу хьадисехь, Делан салам хуьлда цунна: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين, аьлла цо. Шух милла а валахь, бусалба стаг ша вуьгу аса кӀел воьду ман бохуш долчу дашна кӀел. ТӀаккха ийман кхоччуш дуьзина хир ма дац, цхьанна а бусалба стаг ийман дузур ма дац, элча Мухьаммад хиллалц, Делан салам хуьлда цунна, хьуна дукха везаш, хьайн доьзалал, хьайн да валахь, нана ялахь, царел, والناس أجمعين, оха дуьнен чохь мел ву долуш долчу адамал дукха везаш и Мухьаммад кӀант, Ӏабдуллах Мухьаммад кӀант хьуна вацахь, Мухьаммад кӀант Ӏабдуллах вацахь, хьан ийман дуьззина кхоччуш дац аьлла пайхамар хьадис ду. Цундела даг чохь пайхамар везар а долуш, и даг чохь чӀагӀделла сецчул тӀаьхьа цунна тӀаьхьа вазар цунах хьа а долуш, и ду-кх Ӏеламнаха цунна дина долу маьӀна. Къуръан аят ду, أستعيذ بالله, шуна массарна а хууш. Дешчарна: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Оцу аятехь Ӏеламнаха деш долу маьӀна хӀун ду? Дела веза бохуш долчу довнехь, оцу къамелехь шу бакълуьйш далахь, пайхамарна тӀаьхьа даза деза, аьлла цо деза. ТӀаккха فمحبة الله, Дела веза бохуш долу къамел, тӀаккха и къамел бакъ хилла дӀахӀуттуш долу далил хӀун ду боху цара? اتباع الرسول. دليل محبة الله اتباع الرسول аьлла-кх. Делан элчанна вай тӀаьхьа дозуш далахь, тӀаккха вайн Дела веза-кх, веза ма-веззара, سبحانه وتعالى. ТӀаккха пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, тӀаьхьа даза йиш яц вай, вай хьалха ма-аллара, и пайхамар вайна дукха везаш вацахь, вай охьабагарбина болчу доьзалал, Делал, наннал, массо а бусалба наха, кхидӀа долчу халкъал. Цул совнах цхьана риваятехь деана, шен дегӀал аьлла, ونفسه аьлла, шен дегӀал дукха цунна Мухьаммад, Делан салам хуьлда цунна, везаш вацахь, цуьнан ийман дуьззина кхоччуш ма дац аьлла. И ду-кх Ӏеламнаха мухьаббат бохучун деш долу маьӀна. Дела реза хила, Ахьмад-Хьаьжа, Дала сагӀа дойла хьайн къамел. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, везар бохуш дерг, хьан къамелехь вайна массарна иза билгалдели, дагца хьо Делан элчане тийсаш хилар, даиман хьуна дагахь хилар, цо беана хила болуш болу некъ, и тола а бина, цуьнан лаам тола а бина, хьайн лаам кӀел битар бохург ду иза. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггаре чӀогӀа и дукха везнарш, цуьнан уллехь лаьттина хила болуш болу сий долу асхьабаш бу-кх уьш. Цара тӀаккха дуккха даккхийре хьелаш гайтина-кх, онда белхаш гайтина цара, и Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шайна везарехь. Хьан къамелан тӀе а хӀоьттина, Ахьмад-Хьаьжа, суна, тӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, везарехь оцу асхьабаша гайтина долуш долчу масаллеха, иштта масал далош, вайн боцца хьехам байта лаара, иштта вай дохийна Ӏаш волуш волу, тӀаккха Абдуллаев Асланега вай муфтий наиб волу. Алхьамдулиллах, хастам бу вай Далла. Хастам бу вай Далла вай бусалба кхолларна, хастам бу вай Далла вай Мухьаммад умматах хиларна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь аьлла, ша дукха везалаш, Аллахь Дела везарна, шен доьзал дукха безалаш ша везарна аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дала яра санна йолу мажлис бахьана долуша, и элча везарехь сагӀа дохийла вай. Кхана догӀуш къематдийнахьа, тахана дуьненахь, кхана догӀуш къематдийнахь и гар а лойла вайна, хьовтатал чуьра цу кегара хи малар а лойла вайна. Амма элча везарах лаьцна цхьана дийнахь цхьана стаго тӀе а веана, элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хаттар дина: «ХӀай Делан элча, къематде маца ду дийцахьа», – аьлла. Элчано тидам ца бина оцу стагана. ШолгӀа дина цо и хаттар, шолгӀа тидам ца бина, кхоозалгӀа цо и хаттар дича, элчано дуьхьал хаттар до оцу стаге: «Ахь хӀун кечам бина цу къематден?» – олу. ТӀаккха шен дина долу хаттарна гӀайгӀане а вахана, цу стаго олу: «ХӀай Делан элча, дукха ламаз дарца бина кечам бацара шен, дукха марха кхабарца бина кечам бацара, делахь и Аллахь Дела а, Дала ваийтина волу элча дукха везаш ву-кх ша», – аьлча, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла цуьнга: «Хьо хир ву хьуна кхана догӀуш къематдийнахь хьайна дукха безачаьрца», – аьлла. Дала и элча везар бахьана долуша кхана догӀуш къематдийнахь Дала дукха дезачарех дойла вай. Амма и элча асхьабаш везарах лаьцна вай дийца дуьйладелча, уггар хьалхара долу дийцара, элчан асхьаб хилла, Дела реза хуьлда цунна, Абу Дуджана бохуш. Ухьудахь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш дӀахӀиттина а болуша, шен карара долу тур хьаэцна, и тур хьала а айдина, тахана шегара яра тур хьаэцна, оцу туре хьакъ кхочушдеш, яра тур хьаоьцур долуш мила ву шух аьлча, кхоъ араваьлла и тур хьаэца. И царех цхьаъ Турпал-Ӏела ву, Дела реза хуьлда цунна. Зубайр бин Ӏаввам ву, Дела реза хуьлда цунна. Ӏумар бин Хаттаб ву, Дела реза хуьлда царна массарна а. И кхоъ араваьлча, оцу кхаанне элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и тур ца кховдийна, хӀунда аьлча тӀаьххьара араваьлларг Абу Дуджана хиларна. И Абу Дуджанага элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен карара тур дӀало. Зубайро дуьйцу, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и тур цуьнга дӀаделча, дага хӀума деара шена. Шен ден-йишин кӀант ма вара ша, и тур шега хӀунда ца делли те аьлла. Юха тӀаккха даг чохь дагадеара шена аьлла цо. Хуур ду-кх цо хӀун дийр ду тахана аьлла, тидаме хӀуттира ша, и тӀом болабелча дагадеара шена цхьа дош. Далла а, Дала ваийтина волу элчанна дика хууш хиллера аьлла. ХӀунда аьлча и Абу Дуджанас дийца, оцу тӀамехь гӀараваьлларг, билгалваьлларг, цунна тӀаьхьо элчан тур тухий, и воьру ша аьлла цо. Кхочуш къурайшийн зударшна юкъе кхечира ша, хӀунда аьлча адам дохка хьийзош дара цара. Оцу къурайшийн зударшна юкъе кхаьчча, и элча везар дуьйцур ду вай, оцу элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дегӀах хьаяьлла йолу меже а юьйцур яц вай, оцу элчано лелийна долу турина цара бина болу лерам. Оцу зударшна юкъе кхаьчча, ша тур айдира, аьлла Абу Дуджана. ТӀаккха ву аьлла цо: оцу элчан турина лерам беш ца тухуш дитира ша зударшна. Элчан турина лерам беш оцу зударшна и тур ца тухуш дитира ша аьлла. Амма и гӀазот чӀагӀделча, элчан гонахь элчан асхьабаш дӀасабевлча, тӀемаш беш дӀасабевлча, Абу Дуджана ша висича, элчан асхьабаш дуьйцу, оцу Абу Дуджана букъ гира шайна элча мара а воьллина, зуний санна пхерчех дуьзна букъ гира шайна цара аьлла, Абу Дуджана и тешалла дина хилла. Цул совнах элчан асхьабаш стегарша и элча толийна а ца Ӏаш, элчан асхьабех хилла Умму Ӏумара бохуш. Хи молуш нахана юххехь лаьтташ яра ша, Ши хи малуш нахана юххехь лаьтташ яра ша, и гӀазот чӀагӀделча, Ӏе а ца елла, оцу гӀазот юкъе а иккхира ша. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьйцу, аьтту агӀор хьаьжча, аьрру агӀор хьаьжча, шен гонахь болу асхьабаш дӀасабевлча, муьлхха агӀор ша дӀахьаьжча, шена хьалха яьлла тӀом беш гора шена Умму Ӏумара аьлла-кх Элчано. Ибн Къамиа бохуш Делан мостагӀа, Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀехӀоьттича, цунна дуьхьал яьлла тӀом бина цо. Цигахь чов йина, белшах чов йина, и охьаюжучу заманахь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мохь тоьхна хилла цуьнга: «Ахь лайниг хьан ловр дара, хӀей Умму Ӏумара?» аьлча, Умму Ӏумарас дуьхьал мохь хӀун тоьхна: «Ша ловр ду хьуна, хӀей Делан Элча, ша ловр ду хьуна, делахь ша доьху хьоьга кхана догӀуш къематан дийнахь ялсамане чохь хилар», аьлча, Элчано аьлла: «Хьо а хир ю, хьан доьзал хир бу», аьлла цуьнга. Веза хилла волчу Дала кхана догӀуш къематан дийнахь оцу Элчанца ялсамане чохь гулдойла вай. Цул совнаха долу масал, Элча везарехь, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, толарехь вай дийца дуьйладелча, Зайд бин Дасина бохуш Элчан асхьаб хилла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккара къурайшаш тиларца, тешнабехкица цхьаьна болу накъостий байа а байина, Зайд бин Дасина а, Хубайб бин Ӏади а кара воьду къурайшашна. И кара вахар бахьана хӀун ду, и вен ца вер бахьана хӀун ду хьуна аьлча, чӀирана дӀа а вигина воьхкина хуьлу и шиъ. Зайд бин Дасина лаьцна а волуш, Абу Суфьян тӀе а веана, оцу Абу Суфьяна цунах кхаьрдаш, гӀийла стагех, кӀелвисина волу стагех кхаьрдаш тӀе а хӀоьттина, олу цо цхьа дешнаш. Тахана хьо хьайн доьзалехь маьрша а волуш, хьайн маттана Мухьаммад хилийта лаарий хьуна, олий. Делера къинхетам, маршалла хуьлда вай Элчанна. И аьлча, Зайд бин Дасинас олу: «Валлахи, ша Делаца дуй ма бу», олу цо. Тахана со сайн доьзалехь маьрша а волуш, Элча волчу меттехь цуьнан когах къохстал дахийта ма ца лаьара шена аьлла. Тахана со сайн доьзалехь маьрша а волуш, Элчан когах къохстал дахийта ма ца лаьара шена, олий. Цуьнца лаьцна хилла Хубайб бин Ӏади, Дела реза хуьлда цунна. И Хубайб бин Ӏади уггар хьалхара бусалба динехь валале хьалха ши ракаӀат ламаз юкъадаьккхинчарех ву и. И ши ракаӀат ша валале хьалха дехар дина цо, ша велале хьалха ши ракаӀат ламаз дайта шега аьлла. И ламаз дина, ваьллачул тӀаьхьа цхьа дешнаш аьлла цо, валлахи, аьлла, дуй биъна цо, шуна ша шоьх кхеравелла моьттур дацахьара, шайн ламаз дахдийр ма дара ша аьлла. Цул тӀаьхьа хьала а ваьккхина, дӀа а вехкина, велале хьалха Хубайб бин Ӏадис дӀаса а хьаьжжина элира бах: «Я АллахӀ, везан Дела, Делера къинхетам, маршалла хуьлда Элчан, салам-маршалла дӀакхачо бусалба стаг ца го шена кхузахь, я АллахӀ, везан Дела, шегара салам-маршалла дӀакхачадехьа цуьнга», аьлла, тӀаьххьара дешнаш хилла Хубайб бин Ӏади. Оцу Хубайбо ма-алла: «Я АллахӀ, везан Дела, тхоьгара, ДегӀастанарга, массо а бусалба стагига, я АллахӀ, везан Дела, тхуна дукха везаш волу Элчан салам-маршалла дӀакхачадехьа». Дала и везарехь садохийла вай. Амин. Амин. Дела реза хила. Дала сагӀа бойла Асан, хьан хьехам, Дала мукъалахь. Тешна ду-кх вай, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай дӀадохьуш хила долуш долу салам-маршалла, цунна хезаш хилар, цуьнга и дӀакхочург хилар. Веза хила волчу АллахӀ Дала вайна дуьхьал дуьллуш хила долуш долу салават, тахана умматан тӀебеана хила болуш болу бала дӀаайбеш, Дала къинхетам бойла вайх. ТӀаккха, лераме махкой хьеший, хӀара болх иштта вай тахана буй хиъна, вай тахана вовшах кхеташ дуй хиъ, вай мажлис юй хиъ. ТӀаккха тӀедогӀучу оршот дийнахь вай паччахьо, Дала Ӏалаш войла иза, Дела реза хила цунна, вай махке кхайкхам бина, оршот дийнахь гӀалахь дуьненан Ӏаламехь дӀакхайкхор ду вай пайхамар вайна дукха везаш хилар. Вешан ницкъ кхочу барамехь, вешан тӀекхочучу меттехь, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сийсазвойтур вац вай. Оцу балхана эшахь, вайн уггара хьоме долуш долу вай догӀмаш, вай синош дӀалур ду вай, кхайкхам бийр бу вай аьлла, дуьнен паччахьаш хьалха вай паччахьо хьалхе яьккхиний шена хиъча. Вайн массарна дукха везаш волуш волу шайх Хьабиб Ӏали Жифри, Дела реза хила цунна. Иза иштта тахана телефон чухула вайца связи а ваьлла. ТӀаккха тахана уммате беш кхайкхам болуш, нохчийн къоме беш кхайкхам болуш, оцу хьокъехь вайга маршалла а кхоттуш, паччахьан баркалла а олуш. ТӀаккха вайна хьехар а деш, бусалбанех декхар хӀун ду тахана? Пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, сийсазван гӀоьртина Европехьа оцу Делан мостагӀаша, тӀаккха пайхамар оццул хаза волуш волу, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, и сийсазван гӀерташ, цара суьрташ а даьхкина, бусалбанийн дегнаш цара Ӏовжийчи, тахана бусалба нахана тӀехь дерг хӀун ду, хӀун дан деза техьа тахана бусалба наха? аьлла, иштта и билгалдеш, беркате хьехам, Дала мукъалахь, цуьнга ладугӀур ду вай. Салам-маршалла ду шуьга, Адам, шуьца цхьаьна вовшахкхетарш шен дукха безаш хила болуш болу нохчийн беркате къомах. Хастам бу-кх АллахӀ Далла. Хастам бу АллахӀ Далла. ЦӀена ву Иза Шен Къуръан чохь аьлла волу: «Хьох кхаьрдаш хила болчарна тӀехь Оха хьуна кхачам бина хьуна», аьлла, Делан Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга дийцина волу. Делера хазахилла долуш долу салам-маршалла, беркат хуьлийла-кх Дала Шен дукха везаш хаьржина волуш волчу ӀабдуллахӀан кӀантана Мухьаммадана, цуьнан доьзална, цуьнан асхьабашна, цуьнан тӀаьхьабаьхкинчарна. ХӀокху шерашкахь вайна гуш хилла долуш долу хьал Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сийсаз ван гӀертарехь. Керла хӀума дац хьуна иза бусалба умматан исторехь, оцу бусалба уммато кхечаьрца юкъаметтиг лелорехь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дешнашца, шаьш беш хилла болуш болчу балхаца мохь тоьхна цо дин дӀакхайкхочу хенахь дуьйна дӀа сийсазвина-кх и цара. И болх, и сийсазвар иштта. И хилар бахьана хӀун ду хьуна аьлча, цомгуш хилла долуш долу, бодане хилла долуш долу, дегнаш долуш нах хилар бахьана ду хьуна иза, бакъонан нур къобал ца до цара, оцу бакъонан мостагӀалла леладо цара. Цуьнах ду-кх хьуна цара яхкина хилла йолуш йолу карикатураш. Ша ца боху хьуна цара яхкина хилла йолуш йолу карикатураш Делан Элча сийсазвеш, цунна вон бох беш ю. Делан Элча сов тӀех сийлахь ву-кх цара вон бох баралла. Бакъду, и карикатураш зен деш, сийсазвеш ю хьуна, и карикатураш яхкина хилла болуш болу харц зуламе нахана. Тахана вайна гуш хилла долуш долу хьал, и цхьа дакъа ду-кх хьуна даиманна шен силсилатехь истори хьадогӀуш долу, пайхамар умматан дуьхьал цуьнан Ӏалашо хӀун ю хьуна аьлча, бусалба нах меттах а баьхна, тӀаккха шаьш дина хилла долуш долу зуламан дуьхьал цаьрга цхьа бекхам байтина, оцу бекхам юккъехь цхьа зулам долуш юха цара дина хилла долуш долу бусалба наха, оцу зуламах юха бусалба дин, ислам, бусалба нах сийсазбеш, оцу бусалба наха дуьхьал бина хилла болуш болчу бекхамах пайда оьцуш, цара дуьхьал дина хилла долуш долу хӀума иштта сийсаздеш леладо цара. Дани пачхьалкхехь пайхамар сийсазвеш карикатураш яхкинчу заман чохь вай и хьал девзинера, вай Ӏамийнера иза, цигахь хӀун дара хьуна аьлча, сионистский жуьгтий Америка пачхьалкхера цхьа журналист вара, и карикатураш яхкина хилла долуш долчу газетаца, журналаца юкъаметтиг лелош, цо цхьа дешнаш статья яздинера цо Данимаркехь болуш болу бусалбанийн хьокъехь, тӀаккха цуьнан цӀе тиллинера цо, тӀаккха вон хьожа йогӀу телхина хӀума аьлла. Пачхьалкхехь хилла долуш долчу хьоле вай хьовсичи, цу замангахь вайна карийра дуккха пачхьалкхеша палестинский пачхьалкх къобал еза аьлла, цара дина хилла долуш долу, цара бина хилла болуш болу кхайкхам. Цул тӀаьхьа тӀаккха пайхамар сийсазвеш карикатураш араяхира цара, хӀунда аьлча бусалба нахана гергахь уггар сийлахь верг Делан Элча ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьурмате долуш долчу хӀуманна юкъахь бусалба наха, церан собар тоьар дац Делан Элча сийсазвича. Цундела цара и сийсазвеш болх ала хийцира цара, бусалба нахе дуьхьал бекхам байтина, нах бойуш, тӀаккха тӀом кхайкхош, цӀенош дагош, кхин белхаш беш. ХӀунда цул тӀаьхьа, тӀаккха Палестин пачхьалкхаца йолуш юкъаметтиг хийцалийта нахаца, бусалба нахаца, дуьхь-дуьхьал и хӀума питане агӀора къаьмнаш юкъахь дерзийта. ХӀора къоман, хӀора юкъараллин юкъахь бу малхбале, малхбузе кхаччалца зуламе, питане нах бу, террористаш, экстремисташ бу. Уьш боцуша юкъара паргӀат беш хилла болуш болу нах бу. Деношкахь вайна гуш хилла болуш болу, зуламе хилла болуш болу, керста нахах болу экстремисташа, цара и питана юханехьа даржийна. ТӀаккха вай доьжна хилла долуш долу хьоле хьаьжчи, 2006-чу шарахьа оцу газето пайхамар сийсазвеш карикатураш яржийнера хьуна цара. Вайн карийрах тӀаккха оцу балхо бусалба нах сов тӀе чӀогӀа оьгӀазбахийтина. ХӀора бусалба стаг декхар ма ду, Делан Элча сийсазвеш хилча оьгӀазвахар. ТӀаккха хӀун бусалба стаг хуьлу и, Делан Элча сийсазвича оьгӀазвоьдуш вацахь? ХӀун ийман хир ду цуьнгахь цул тӀаьхьа тӀег? Вай гуттар тамаш бинарг хӀун дара хьуна аьлча, 2006 шарахь дуьйна дӀа 2015 шо тахана дийне кхаччалца, пайхамар сийсазвеш карикатураш йинчарна цхьа а бекхам ца беш хӀокху дийне кхаччалц хьадеанера иза. Бакъду, жимма хьалхо деношкахьа цара, тӀаккха исламский халифат ю бохуша, и кхайкхийна волуш Багдади сийсазвеша, цуьнан карикатураш яхнера цара, тӀаккха цунна дуьхьала цара бекхам беша, тӀаккха и нах бойуш хӀума лелийнера цигахь. И муха нисделла хьуна аьлчи, пайхамарна тӀехӀоьттинарш гӀо деш боцуш Багдадина гӀо деш санна нисделла и тӀаккха. ТӀаккха шолгӀа долу хьал хӀун ду хьуна аьлчи, вай самавеш дерг и сов тӀех чӀогӀа коьрта къорге ду. Францин историхьа, Палестин пачхьалкх кхайкхинчхьана дуьйна дӀа, французский парламенто кхаж теснера, тӀаккха Палестин признать де еза как пачхьалкхе санна аьлла, къобалъе еза аьлла. ТӀаккха цо таро йира хьуна, тахана доьжна хилла долуш долчу хьоло, хьуьлла данехьа, тӀаккха цу замангахь йолуш йолчу пачхьалкхенаша, тӀаккха Палестина Признать де еза, къобал е еза аьлла, цара бина болуш болу кхайкхам, таханлера кхайкхам цхьана вовшийн чӀогӀа тера бара и шиъ. И Багдади сийсазвеш карикатураш ехкачи, оцу балхана бекхам беш дӀахӀиттинарш бусалба нахах хьабоьлхуш хила болуш болу хавариджийн тоба яра иза, хьекъал доцуш болх бара цара бинарг. Юха цара бина хила болуш болу хьекъал доцуш болу болх, иза использовать била сионистский, тӀаккха жуьгташа. Ойла еш, вежарий, и тӀаккха цара Францехь и нах бойуш, цара бекхам бечу хенахь и снимать динарг жуьгтий журналист ма вара и сионистский. ТӀаккха цо ша дӀа ма кхайкхийна, и полицейский вуьйчу заман чохь снимать динарг ша вара аьлла. ТӀаккха хӀора преступленина, тӀаккха зуламан тӀехьа лаьтташ верг мила ву хьажа веза, ойла еза цунах пайда оьцуш верг мила ву аьлла. ТӀаккха хӀара хьекъал доцуш бусалба нах хьакъастина хила болуш болу и хавариджаша, тӀаккха Делан мостагӀаша бусалба дин дуьхьала гучуйохуш хилла шо планаш кхочушъеш хуьлу уьш тӀаккха. И пайхамар сийсазвеш карикатураш яздина хилла долуш долу газета, тӀаккха цкъа а цу кепара гӀардала ницкъ кхаьчча дац и газета, тӀаккха и дуьхьала оцу хавариджаша, полицейский вуьйш цигахь бина хила болуш болу болх бина ца хиллехьара. ТӀаккха вер иза преступление, зулам ду иза, хӀунда аьлча цара и карикатураш йохкуш дакъа ца лаьцна хила болуш болу нах байина цара, царах цхьаъ бусалба а волуш волу Ахьмад цӀе йолуш йолу полицейский вара иза. Оцу балхо хаза несан чӀогӀа аьтту баьккхина-кх оцу газетийн Ӏаламехь даржа, гӀаладала яхана замангахь, тӀаккха 75 тысяч бен ша кхолладелчхьана газето доьхкина кхин газет дацара, тӀаккха селхана-м 3 миллион газет доьхкина цара делкъале, цул тӀаьхьа 2 миллион кхин тӀе а дина, 5 миллионна даржийна цара иза. И цхьа хьал ду. ШолгӀа хьал хӀун ду шуна аьлча, тӀаккха и полицейский вуьйш, и нах бойуш хила долуш долчу хьоло хӀун дина? Пайхамар сийсазвеш карикатураш яржор яц аьлла дукха хетта хила долуш долу газеташ оьхьаза девлла, уьш а хӀинца тӀаккха карикатураш яржо дуьйладелла. 30 сов газет тӀехь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сийсазвеш карикатураш, тӀаккха Францехь яржина ца Ӏаш, Европера дуккха а пачхьалкхашкахь яржина цара уьш хӀинца. ТӀаккха европейский пачхьалкхашкахь яржина ца Ӏаш, Турцехь а яржина уьш. Цундела оцу газетанна тахана хила болуш болу пайда хӀун бу, ша сатуьйсучул а сов тӀех чӀогӀа барамехь и пайхамар сийсазвеш карикатураш газеташа сов тӀех чӀогӀа даржийна цара. И хьал муха нисделла шуна хӀинца аьлча, хавариджаша бина хила болуш болу бекхам использовать бина-кх, тӀаккха динан мостагӀаша Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сийсазварехь. Тахана оцу хьолаца вай Ӏамал муха еза те, вай хӀун дан деза те, лераме бусалба нах? Цхьа а бусалба стаг ма вац тахана АллахӀ Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш волу, Делан элча дукха везаш волу. Шен даг чохь лазам хаалуш воцуш цхьа а карор вац кхойна. Делан элчан гӀоьнча а хилла дӀахӀотта лууш воцуш, и тайпа сийсаз болх шена гича. Массо а бусалба стеган дегнаш чохь хила дезаш ду-кх и тайпа хьал. ШолгӀа болх бу хьуна аьлча, цу АллахӀ Дала вайга дийца ма дийцина Къуръан чохь, и болх хир бу, пайхамар сийсазвеш хир ду аьлла. АллахӀ Дала ма боху Къуръан чохь, шу зуьйр ма ду шуна шайн даьхнашкахь а, шайн догӀмашкахь а, цул тӀаьхьа хӀун ду, шуна хезар ма ду шуна, тӀаккха китаб охӀлунера, мушрикинашкара дуккха а цатам хезар ма ду шуна цаьргара. СубхьаналлахӀ, цӀена ву-кх и АллахӀ Дела, вайна и цатам болуш долу дешнаш цаьргара хезар ду аьлла АллахӀ Дала, тӀаккха дийца ма дийцина вайга. ХӀай везан Дела, тӀаккха и дешнаш тхуна хазахь оха хӀун дан деза? Дала боху вай, тӀаккха собаре хила, Делах кхера. Собаре, Делах кхера бохучун маьӀна хӀун ду? ТӀаккха пайхамар гӀо ца деш тӀепала Ӏад бохург ду иза? Дера дац иза, цуьнан маьӀна Делах кхера бохург Далла муьтӀахь хилар бохург ду. Делах кхерар тӀехь хьан дегӀ собаре а деш, цул тӀаьхьа тӀаккха хьоьгара дика белхаш бевр бу. Тешаме болуш, хаза хила долуш долчу гӀиллакх тӀехь болуш, оьзда болуш, беш хила болуш болу болх буьззина кхоччуш бан ма-беззара беш. И хаза гӀиллакх шайгахь бусалба наха лелийча, уьш гуш хила болуш болчу массо а адамашна тӀаккха цунах асар хир ду-кх тӀаккха. ТӀаккха цул тӀаьхьа пайхамаран нур, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массарна юкъахь даржар ду тӀаккха. ТӀаккха наха вай хьокъехь кхайкхош хила долуш долу харц довнаш а, харцонаш а, ягӀар тосуш йолу тӀаккха карикатураш а, цхьа а шеца асар доцуш йовр ю-кх уьш тӀаккха. ТӀаккха массо а бусалба наха пайхамаран гӀиллакх гур ду-кх тӀаккха нахана. Цундела вай хьашт ду шуна Делан элчанна гӀо дан. Муха гӀо дийр ду вай Делан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Уггаре хьалха Делан элчанна гӀо дийр ду вай догӀмаш тӀехь. ХӀай со хезаш болу лераме нах, нагахь санна шух цхьаъ велахь харцлуш, хаийла шуна и некъ Делан элча, тӀаккха реза волуш боций, АллахӀ Дела оьгӀазвохуьйтуш буй, пайхамаран некъаца и богӀуш боций, тӀаккха харц хила долуш долу гӀиллакхаш дитар Делан элчан некъана гӀо де аша, нагахь санна хӀума лачкъош валахь, хӀума лачкъор дита, ямартло, ямартло йита, нагахь санна болх дика беш вацахь, тӀаккха кхоччуш бан ма-беззара нийса болх бе. Пайхамарца йолу юкъаметтиг шен муха ю и хууш вацахь, цо хӀун дан деза хьуна аьлча, пайхамар сират, пайхамар дахар, пайхамар гӀиллакхаш, пайхамар амалш Ӏамо еза цо, пайхамар шен тӀехь долуш долу цуьнан хьакъ Ӏамо деза цо. Иза йоккха Ӏамал ю, иза хаза несан чӀогӀа къахьега дезаш. И ду вайн тӀехь долуш долу важиб дерг. ШолгӀа болуш болу бохам бу вай бан безаш болу. Хаза несан чӀогӀа даггара къахьега деза-кх вай Делан элча дӀавовзуьйтучу нахана. Тахана тхуна шу дукха дезаш хила долу нохчийн дуьхьа долу тхан вежарий, тахана шу аьтто бо-кх шу. Ӏаламехь, Россехь тахана хатта буьйлабелла-кх нах, мила ву и пайхамар? Хаттар шайга дечу заман чохь ницкъ кхочуш волчо яздан деза-кх, тӀаккха Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, интернет чохь массо а агӀор цуьнан гӀиллакхаш дӀадуьйцуш, пайхамар дӀавийца веза, дӀавовзийта веза-кх. ТӀаккха шен ницкъ кхочучо пайхамар вуьйцуш хьехамаш дӀа а базбеш, уьш баржо беза. ТӀаккха вай дехар ду-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиллакхаш нахана дӀадийца, царна уьш довзийта. Голландский экстремисто пайхамар сийсазвеш цо кино яьккхинчу заман чохь. Фитан аьлла цӀе а тиллина, фитан дара иза. ТӀаккха Голландехь болуш болу вай цхьаболу вежарий бара и вегӀерш, шаьш аьллера цуьнга, хӀан-хӀа, ийца деш, тӀаккха шу аьтто бо-кх тахана Делан элча вовзийта, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха и кино йоккхуш гӀо дина хилла волуш волу режиссерана тӀаьхьабевллера нах. ТӀаккха и вегӀерш. Бакъду, цо Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дахар Ӏамош, цуьнан гӀиллакхаш, цуьнан истори Ӏамош къахьегира цо, юха цул тӀаьхьа ийман диллинера цо, юха Делан элчан ровза тӀе дӀа а хӀоьттира, пайхамарна хьалха шахӀадат далийра цо. АллахӀ Дела цхьаъ хиларца тешалла до ас, хьо элча бакъ хиларца а тешалла до ас, хӀай Делан элча, суна къинтӀера валахь аьлла, цуьнга шен къинтӀера валар дийхира цо. ХӀара ю-кх хӀара бусулба дин сийлалла, бусулба дин сийсаздан гӀерташ цхьаъ хилча, нагахь санна и нийса хила болуш болчу некъа тӀе нисвеш цхьа стаг каравахь, ислам нуьраш цуьнан даг чу дӀакхочу, иза иймане вогӀу хьуна, мостагӀашна мел ца лаахь а. Цундела вай декхар ду-кх пайхамар дӀавовзийтар йозанца, хьехамашца, массо а агӀор гӀиллакхашца, дика хила болуш болу белхашца. Цундела вай Ӏаламийн мохь тӀехь дӀакхайкхо деза-кх, и Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна дукха веза аьлла, пайхамарна дуккха а салаваташ дехкарца, шу махкана Дала дика дина, тӀаккха хаза несан чӀогӀа салаваташ дехкарехь беш тидам бо шу махкахь, тӀаккха шена хезнера сан ваша лераме паччахь, нохчийн къомега кхайкхам бинера дуккха пайхамарна салаваташ дахка аьлла. Иштта пайхамар дуьнен чу ваьлча дийнахь аша 50 миллиард сов пайхамарна салаваташ дехкина, аша совгӀат дина аьлла шена хезнера. И ду-кх шуна Делан элча реза веш долу хӀума. И ду-кх шуна элчан самукъадоккхун долуш долу хӀума. И ду-кх шуна Делан элчан дог дийлур долуш долу хӀума. Соьга дийцинера сан вашас, Шахидов Адамас, хӀокху деношкахь, тӀаккха шу йоккха митинге дагахь ду ара а девлла, оцу митингехь пайхамар везар шайна Ӏаламна гучудоккхуш. Дерриге арадовла шу, божарий, тӀаккха зударий, бераш дерриге ара а довлий, дӀакхайкхаде аша Ӏаламна и Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна дукха везаш хилар. Шайн дегнаш дӀадуза аша Делан элча везарца, мохь тоххий, дӀа а кхайкхаде аша шайн аьзнаш санна, тахана Делан элчанна хьалхара махийна дала кийча ду-кх тхо алий. Мохь тоххий дӀакхайкхадайша, и Делан элча дийна ма ву шайн дегнашкахь алий, вай Ӏамалшкахь, вай хьелашкахь, вай амалшкахь, вай гӀиллакхашкахь дийна ву-кх иза алий. Вай оьгӀазалла хийца еза-кх вай дикачу Ӏамале, хаза хила долуш долчу гӀиллакхашка, дика хила болуш болчу белхашка а, вай юкъахь хила долуш долчу хьоланна. ТӀаккха вай цхьанне аьтто боккхур бац вай Делан элчан мостагӀашна, ислам дин мостагӀашна а, вайгара вон хӀума а далийтина, вайгара даьлла хила долуш долчу вочу хӀуманах цара пайда оьцур болуш. Бусулба дин сийсаздарехь, элча сийсазварехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Деле доьху ша вай дегнашкахь Делан элча везар совдаккхар. ТӀаккха Делан элчанна тӀехӀиттар вай догӀмашкахь совдаккхар. Оцу балхаца вай гӀовттар долуш Делан элчан гӀоьнча а хилла, вай догӀмашкахь, вай доьзалшкахь, вай даьхнашкахь, вай доьзална дӀаӀамор долуш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиллакхаш, цуьнан дахар, цуьнан сират массо а диканиг дӀаӀамор долуш, АллахӀ Деле доьху ша пайхамар суннат вайца дендар. ТӀаккха АллахӀ Деле доьху ша Делан элчан умматах дикачарах вай дар, хӀай веза хила волу Дела, тхох бахьана де ахьа, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан нур малхбале, малхбузехьа даржорехь, дӀакхачорехь. АллахӀ Деле доьху ша шен вежаршна ладугӀуш хила болуш болчу царна беркат дар. Элча везарехь а царна беркат де ахь. ТӀаккха дика Ӏамаларехь. Веза хила волу Дела, цу тӀехь гӀо де ахь царна. Везан Дела, тавфикъ ло ахь царна цу тӀехь. ХӀай везан Дела, церан дегнаш хьо, хьан элча везар тӀехь гулде ахь, хӀай къинхетаме хила волуш волу, хӀай дика хила волуш волу АллахӀ Дела. ХӀай комаьршачарна юкъахь уггар сов тӀех комаьрша хила волуш волу тхан Эла. Вазварца Дала къинхетам бойла Делан элчанах, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, веза хила волу Дела, тхан доӀанна жоп ло ахьа, Суратул Фатихьат хьакъдехь. بسم الله الرحمن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير الضالين. آمين. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла шайх Хьабиб Ӏали Джифрина, оццул беркате жовхӀаре дош долу, тӀаккха вайна къамел дарна, вайна а хьехам барна, тӀаккха цуьнан къамелехьа дуккха, тӀаккха вайна дуккха а пайданаш бу-кх вайна хьабийца, тӀаккха цо боху-кх вайна ма-хаъара, хьекъал доцуш хила болуш болу бусулба нах, хӀокху динан мостагӀаша уьш использовать бой, цаьргара цхьаъ дала а долийти, юха шайн лаам сов тӀех чӀогӀа кхин а кхочуш бо-кх цара. ТӀаккха вай деш хила долуш долу хӀума нагахь санна, цуьнан некъ вай гуш хила долуш долчу хьолаца и дика белахь а, и пайден белахь а, амма цуьнан чаккхе и зуламе хир йолуш елахь, иза пайден хир яцахь, и некъ лелабар тӀаккха хьарам ду аьлла, Ӏеламнаха охьайиллина йолуш йолу правила ю вай. ТӀаккха суна тӀедогӀуш хила долуш долу дош, вай тӀаккха бусулба дин, тӀаккха организацешца, кхийолу организацешца тӀехӀоттийна хила волуш волу, тӀаккха дада Ризванега Дала мукъалахь дош дала лаьа вайна. Ризван-Хьаьжа, хьайн къамелехь а тхуна билгалдан луур дара-кх. ТӀаккха тахана кхечу динехь болуш болу нах а вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сийсазван гӀерташ бу уьш. Пайхамар, муьлхха пайхамар сийсазвеш верг, и цхьа а дин долуш стаг вац. ТӀаккха оцу массо а пайхамарший, тӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу динехь хила болуш болчу нехаца хила йолуш юкъаметтиг а, иштта эхьахош, ахь хьехам ала арахь тхуна дош ала. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الخلق سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вайн Мухьаммад Мустафа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элчано ша аьлларг ду-кх и: хинний, латтаний юкъе Адам волчу заманахь ша пайхамар волуш вара аьлла-кх элчано, Делера салам хуьлда цунна. Пайхамар нур кхоьллина Дала, оцу нурах кхин мел дерриг кхоьллина-кх Дала. ТӀаккха Адам, Ӏалайхиссалату вассалам, Адам элчанех элча дуьнен чу ваийтина-кх Дала, Адам дина. ТӀаккха пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, сий долчу дайн баккъашка волу, сий долчу наной кийранашка волу дуьнен чу веана элча ву иза. Элчан ден агӀор, ненан агӀор Дала ца магош долу хӀума дина, я дай, я наной бац цунна. Оццул цӀена Дала дуьнен чу ваийтина элча Мухьаммад ву иза. Шен цӀа хаза йолуш, шен куц хаза долуш, шен къамел хаза долуш, ша хаза волуш. Мухьаммад ву и, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. И кечвинарг Дела ву, и вазвинарг Дела ву, цунах забарш ца яйтарг Дела ву, Джалла Джалалуху. Уггар элча дукха везаш верг вайн Дела ма ву. Уггар элчана везаш верг вайн Дела ма ву. ТӀаккха цундела вайна ма цунна уммат хиларна, алхьамдулиллахӀ, кхин болчу пайхамарел массарел веза ву вайн пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Кхин долчу уммател вайн пайхамар уммат деза дина-кх Дала, элча бахьана долуш. Вайна кхечу динехь болуш нахана хьалхахьа вайн ала хӀун ду, оцу пайхамар вайна битан некъ хӀун бу? Цо вайна охьабиллина, ша охьадиллина мел долу сийлахь хӀума ша охьадилларе терра, оцу агӀор охьабиллина сийлахь некъ бу вайна. ХӀунда аьлча шаьш пайхамараш, шаьш вежарий ду шуна, дин цхьаъ ду шуна, Дела а цхьаъ ву шуна, боху вайн пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Шен да ИсмаӀил ву боху, шен ден да ИбрахӀим ву боху. ИбрахӀим-пайхамар ИсмаӀилах шен дай, церан силсила охьайогӀуш хилар боху пайхамар, Делан салам-маршалла хуьлда цунна. Тахана вай, масала, бусалба нах цхьана пайхамарах лен йиш йолуш дац-кх вай. Цхьа пайхамар вай бакъ ца вича, динехь ца нийсло-кх вай тӀаккха. Вай лалур дац вайн пайхамар, хьовха, Ӏийсан хӀума аьлча, ла ма ца деза вайна. Делан пайхамар ма ву иза. Мусан хӀума аьлча, лалур ма дац вайга. ИбрахӀим, ИсмаӀилан, Адам элчанера дуьйна вайн пайхамарна тӀе кхаччалц мел болуш болу пайхамараш дукха безар ма ду вайн элчано вайна юкъе охьадиллинарг. Цхьа пайхамар вай оцу юкъера дӀакъастадича, вайн ийман ийман хилуш ма дац, вай дин чохь нийслуш ма дац, ма йоккха сийлалла ю иза. Вайн пайхамаре къинхетам, маршалла Дела и вазварца вай дийхучу заманахь: اللهم صل على سيدنا محمد وآدم ونوح وإبراهيم وموسى وعيسى وما بينهم من النبيين والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين», бохуш ма ду вай. Адам элчанехь дуьйна хьа, зуррият да Адам, шолгӀа волу зуррият да Нухь, миллат да ИбрахӀим, ИсмаӀил, шегахь Товрат доссийна волу Муса, шега Дала Инжил доссийна волуш волу Ӏийса, сухьуфаш шаьшка Дала доссийна хилла болуш болу уьш пайхамараш, уьш берриш а салават дилларца вай хьахош бу, вайна массо а пайхамар дукха а веза, вай массо а пайхамарна салават диллуш а ду, тӀаккха цхьанне а царна хӀума эр долуш вай дац, я алийта долуш дац-кх вай. Масала, муьлххачуьнга вайга хаьттича тахана, Ӏийса-пайхамаран карикатураш йича, я Мусан йича, я ИбрахӀиман йича, Делера салам-маршалла хилда цунна, вайн массарна лазаме хир дара-кх, Ӏовжаме хир дара-кх, вайга лалур дацара-кх иза. Вайга хилуш болуш ницкъ тӀетаӀор бара вай и хӀума сацо а тахана. И ма ю вайн дин хазалла, сийлалла. И ала йиш йолуш вай ма ду, и ала йиш йолуш ма бац и вуьш. Бац те? Цхьаберриш цхьа пайхамар бакъ ца вина бу, цхьаберриш ши пайхамар бакъ ца вина бу. ТӀаккха, алхьамдулиллахӀ, вайн Далла хастам бу, тахана вайн пайхамар вайн юкъе охьабиллина болуш болу некъ сийлахь бу, и вай лар а бийр бу. Тахана уггар сийлахь волуш волу Мухьаммад, уггар сий доцучу наха сийсазван гӀерташ бу уьш. Цунах гӀуллакх хир ма дац. Шекъий дӀадер ма ду, типографеш дӀаер ма ю, и нах дӀабовр ма бу. Амма 1000 шарахь, 1400 сов шерашкахь хестош волу вайн Делан элча хестор ма ву дуьне латтар барамехь. Тахана вайн дегнаш сама ма довлла, вайн пайхамар везаргахь вай сама ма довлла кхин а. ХӀунда аьлча цхьана боьхачу наха вайн пайхамаран хӀуманаш дийца долийча, вайн дегнаш, бӀаьргаш делха ма дилхина. Тохара вай молла кхайкхучу заманахь, ламазе даха деза аьлла, и ойла яра вайна. Цо олу олуш дерриг тӀаьхьа а олура вай, пайхамар суннат лардан. Амма тахана молла кхайкхучу хана, «Ашхаду анна Мухьаммадан расулуллах», муаззино аьлча, кхин ойла ма яра. БӀаьрг белхаш ма яра, хӀай Делан элча, хьо-м Ӏаламо хестош ма ву. Хьо-м ламаз кхайкхош мел болчу наха хьан цӀе йохуш ма ю. Къамат деш мел болчу наха хьан цӀе йохуш ма ю. Ламазе хӀиттина болу нах аттахьиятехь хьан цӀе йохуш ма бу, хӀай Делан элча. ТӀаккха «кама саллайта Ӏала ИбрахӀим» бохуш, деха салават диллуш болу нах, ИбрахӀим оцу юкъе вуьйцуш ма ву. Ламазахь тӀехь. Вайн пайхамар веза а ву, сийлахь а ву, хаза а ву. ТӀаккха иштта и пайхамар вара-кх и, шен дегӀах йолуш йолу хьацар хьожу а, миск Ӏамбар а хилла, адамаш тамехь ерг. Иштта и пайхамар вара и шен куьйгаллаш кхаа де буьйсанна Фирдовс ялсамани чуьра хьожа нехан куьйгах дӀа ца йолуш, цуьнан куьйга ласта хилла болуш нехан. Тахана вай Дала мукъалахь вайн ойланаш самаялла, тохара Ахьмада а, Салихьа а, оцу Жифрис ма-баххара, элчано битина болу некъ оцу тӀехь дазарца вайн ийман тодан гӀортар ду вай. Вайна хаьа тахана оцу наха вайна бина бохам а, оцу наха оцу дуьнен чохь мел болчу бусалба нахана бина бохам боккха бу. Ва амма шаьш, шайн вола шайх гӀур ю царах, Дала йохуьйтур ю. Ва амма шаьш хӀун леладо а ца хууш, цара адам самадаьккхина. ТӀаккха адам арадер ду. Пайхамар хестош мухӀлат ца ешийтуш цхьа а стаг вац ДегӀастан чохь. Вай оцу шовкъ, вайн пайхамар вина дийна шовкъах дӀадовлаза дара вай. Тахана и шовкъ кхин а хьалаяьлла вайн Дала мукъалахь. Жима а вогӀур ву, воккха а вогӀур ву. Ӏаламан дуьненна дӀагойтур ду-кх. И дуьненна горам ша дара, оцу элчанна шена гуш хилар ма ду чӀогӀа. Нохчийчу ДегӀастанара адам Делан цӀенна юхе гулдала, и дукха адам дӀахӀоттачу элчанна мел хазахетар ду, шен уммат ша бахьана долуш оццул гулделча. ХӀунда аьлча и ша аьллара волу дела, и элча Делан салам хилла цунна, дикачу балхана бен шен уммат гуллур дац ма аьлла пайхамар, Делан салам-маршалла хилла цунна. Илисан-Юьртара Хьажис боху, Дала къайле цӀе йойла цунна, элчан хьокъехь. Жимачо воккханиг, воккхачо жиманиг ларар дийцучу метте Хьажис боху, жимачо воккханиг, воккхачо жиманиг ларийла аьлча, хоттачо хаьттина: «Хьажа, жимачо воккханиг моккха лорур вара, воккхачо жиманиг ларар бахьана хӀун ду?» аьлча, аьлла Хьажис: Шел хьалха Делан цӀе а яккхий, шел хьалха пайхамаран цӀе а яккхий, ламаз а дина, Къуръан дийшачо дийшина, хазачо хазина, дуккха а ду-кх уьш дагардича. Оцу бахьанайна воккханиг лорур вара жимачо, элира иза. Воккхачо жиманиг ларар бахьана хӀун ду аьлча, аьлла-кх Хьажис: де дийне мел дела пайхамар вазал, сийлалла лекхалуш ю шуна, Дала и лекхаеш ю шуна. И пайхамар кхин а веза волчу заманна ваха тарло-кх и жима къонах сол тӀехь аьлла. Оцу бахьанайна воккхачо и жиманиг ларийла аьлла-кх Хьажис. Вайн пайхамар таханчул кхана Дала вазвеш ву, кханачул лама Дала вазвеш ву, къематде кхаччалц цуьнан мулк, дарж Дала лекхдина дӀахӀоттор долуш элча ву, Делан салам-маршалла хилла цунна. Оцу пайхамаран вай дуьнен чу Дала эзар шараш, бӀе шараш хьалха а вай Деле деха ма дехна цо. Вай Деле деха а дехаш, велха ма вилхина и элча. Вай ма ду цо дехна дерг, шен гӀийла уммат лохьа бохуш, тӀаьхьара заман хин долу вай хьеха а деш. Шен йоӀ ма ца ехна цо, шен яа ши кӀант ма ца вехна, шен доьзал ма ца бехна. Я къематдийнахь вайл хьалха боьхур ма бац, шен уммат дехуш, Дала шена кечйина меттиге охьа а ца хууш, кхин болу пайхамараш шайн меттигашка дӀа а лаьцна, охьаховшийнарш дийнахьа, пайхамар уггар сийлахь йолу меттиге еса карор ю боху. Мичахь вайн ваша Мухьаммад уггар сийлахь волу аьлча, оцу маьхьшар ара шен уммат Деле дехуш, хьесталуш лелаш карор ву элча. Вайгахь сийлалла ю, кхин йоккха хила йиш йоцуш, цуьнан уммат вайх Дала дарна. Алхьамдулиллахь, вайн Далла хастам бу. Оцу Дала мукъалахь, арадовр ду-кх вай, жима а, воккха а аравер ву-кх вай. Шен ойланца элча везар хьалха а долуш, ма хаза аравалар ду иза, ма йоккха мовлид ю иза, ма доккха нийят ду иза. Ма йоккха ял ю. Веза сийлахь комаьрша волуш Дала де дийне мел дела, элча везаргахь садоӀа хила вай, элча хесторгахь садоӀа хила вай. Дала оцу тӀехь барт цхьаъ бойла вайн массеран. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Амин, амин. Дела реза хилла, Ризван-Хьаьжа. Тахана, тӀаккха вайн нохчийн къоман тӀехь цхьацца хьекъал доцуш, ийманаш заьӀапаш долуш, дегнаш цомгуш долуш, шайгахь доцу хьал нахехь ду моттуьйтуш. Вайна цхьацца кхиссарш еш, паччахьан тӀера дуьйна дӀа, тӀаккха цуьнан муьтӀахь мел хилош волчу нохчийн къоман бусулба стаганна: шу муртадаш ду, шу мунафикъинаш ду, такфираш деш, шу керстан дохкаделла ду, шу тӀаккха джихадан дуьхьал ду, гӀазотан дуьхьал ду бохуша, Европе гена а бевлла, боданашкахь цхьа тӀулгаш кхуьйсуш нах бу-кх вайн цхьа кхиссарш еш. ЧӀогӀа гӀартатайна церан хӀокху некъехь. Мохь тухуш, вистхуьлуш, Делан элчанна тӀехӀуьттуш, Европехь гӀевттина джихаде даха деза вай бохуш, кхайкхам беш цхьа а хезаш вац царах. ТӀаккха уггаре пайхамар чӀогӀа сийсазвеш йолуш йолчу Францехь, кхечанхьа Европехь а, тӀаккха церан дуьне даьхни хьа а оьцуш, тӀаккха церан даарш а дууш, церан куьйга кӀелахь баха а бехаш Ӏаш бу уьш. Царна Европан бохка бала а мега. ТӀаккха бусулба дин сийсаздеш, элча сийсазвеш долуш долчу Ӏедало луш йолу соцпакет хьаэцна яа а мега. Тахана вай дехаш хилла йолуш йолчу вай пачхьалкх, Росси пачхьалкх, ахӀлул китабах керстош волчу паччахьо Путинса бина болуш болу кхайкхам бина а бац-кх тахана дуьненан Ӏаламехь болуш болу бусулба бохуш болчу нехан паччахьаша. Росси махкахь цхьаьна де карикатура а юьйтур яц, муьлхха дин сийсаздеш волу стаг, цунна шен статья а йолуш. ТӀаккха Росси пачхьалкхехь и болх лелабойтур бац аьлла, Росси пачхьалкх тӀаккха паччахь а волуш, тӀаккха нохчийн къоман тӀехӀоьттина волуш волу паччахь, вайна ма-хаъара, Ӏелам наха хадимул Къуръан аьлла а волуш, дукха баьӀнашкахь, баьӀнашкахь хьафизаш а кхиийна, Делан хӀусамаш а йоьхна, тӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, везарехь тахана дуьнен чохь болуш болчу массо а паччахьаш хьалха хьалхе яьккхина волуш волчу оцу паччахьна вай муьтӀахь хилчи, тӀаккха вайна и везчи, вайна цуьнан накъостий хилчи, харцонца вайна цӀе кхуллуш хилла болуш болчу наха тахана царна хаа деза-кх шаьш лелорг цхьа а дош доций, тӀаккха шаьш арабаьккхина болуш болу некъ иза харц некъ буй. Тахана тӀаккха оршот дийнахь хир долуш долчу хьоланна, паччахьо бина хилла болуш болчу кхайкхаманна къам муха ду шуна аьлча, хӀокху чохь болчарна хӀора а шу иштта вуй хаьа суна, тӀаккха вайга хьовсуш хила болуш болу нах а буй хаьа суна. И де тӀе а деана, ара а ваьлла, оцу дийнахь дакъа лаца лууш, шена а веза пайхамар аьлла, ша хӀун дича накъосталла дийр дара техьа аьлла, чӀогӀа шовкъе ду адам. Боккха а бу иза, пайхамар везаре шовкъе хилар. Дала мукъ лахь, хӀинца вай телехьовсархошна, вай массарна, вай тӀаккха гойтур ю Ачхой-Мартанера цигара цхьа беркате къано ву-кх цигахь. ТӀаккха дуьнен чу ваьлла шо даьллачу заман чохь кхин хан дӀаялале, бӀаьрса дӀадаьлла а волуш, адам гина дац цунна, тӀаккха дуьне муха ду ца хаьа цунна. Ва амма вай махкахь и санна воккха Ӏабид, Далла Ӏибадат деш стаг вуй те аьлла. Шен дог маьждигах хоттаелла волуш волу Делан лай ву иза. ТӀаккха дуьненан марзонах шен тоъал барамехь бен кхин ирс ца оьцуш букъ тоьхначарах ву иза. Султан-Хьаьжа, Дала мукъ лахь, вай тӀаккха режиссершка а дехар до вай, вайна, вай махкошна цуьнан кхайкхам дӀахазийтар. محمد صلى الله عليه وسلم. Muhammad, mercy upon mankind. Дала беркате дойла вайн хӀара маьждиг. Ӏехьайн паргӀат. Хьо тхо гуш дац, тхо шаре хьуна гон дӀаду. Хьан муфти ву, хьан куьг лаьцна воху. Я Ӏавек Сайфуддин ву. Вайн пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, салават ца дина, ялсамане гӀур воцуш, ялсамане некъ гур боцу стаг ма ву, иштта ма ву пайхамар. Шена салават дукха дихкинарг, шена къематдийнахь шена уллохь хир ву, ша цунна уллохь хир ву аьлла лаьцна хӀума ду шена боху. Кхана къематдийнахь цуьнан шапаӀат хир дац, цо тешаш воцчунна. Цунна салават дуьллуш ца хилча, ялсамане гӀур вац. Салават дилла деза, ма кхоччуш салават дилла деза. Салават, Делан цӀе яккхар, салават диллар ши меттиг йоццушехь, массанхьа меттехь, хьо йоьдуш елахь, йогӀуш елахь, Ӏаш елахь, Ӏуьллуш елахь, дилла йиш йолуш ду хьуна. ХӀай бусалба нах, тахана доккха де ду вайна тӀехӀоьттинарг. Оцаца довлаза а, цаьрца къовсам латто а беза. Ӏоттар еш стагана дуьхьал муха ца волу, цунах лата муха ца лета? Цуьнан дов муха ца лоцу? Дела ша ву, цул тӀаьхьа пайхамар ву иза. Цул хьалха хӀума а дац. Цул сийлахь хӀума а дац. И хуьлуш ду, и дуьхьал лаьтташ бу, и даиман а иштта дуьхьал къийсамаш лаьттина хьабогӀуш бу иза. И Дала тола а бийр бац, Дала мукъалахь, туьйр а бац. Цара дуьйцург харц ду. Цунах теша мегар дац. Уьш Делах буьллу нах бу. Делан халкъана юкъа дӀа а веана, цига а хир вара со, ницкъ бац дӀаван. ДӀа ма лаьара, ван ницкъ бац. Делах тешаш ду, Дала мукъалахь, Дала везачу Элчанах тешаш ду. Цуьнан шапаӀате дог догӀуш ду вай. ТӀаккха къематдийнна, дуьненна цу метте дахка а дуьйла, гулло. Вайна и везар дӀахаийта, вайна и эшар дӀахаийта. Иштта дехар ду суна, нах, шуьга. محمد صلى الله عليه وسلم. محمد، mercy upon Дала къобал дойла-кх Султан-Хьаьжас дина хилла долуш долу дерриге Ӏибадат а, шен дахар а, 100 шо сов хьалаваьлла дахарехь стаг ву иза. ТӀаккха вайна юкъахь хилар доккха беркат ду. ГӀийла стаг ву иза, гӀийла стаг ву бохург ду хьуна аьлча, шен ойла гӀийла йолуш, тӀаккха Деле хьашт хиларх ша чӀогӀа тешна волуш волу дика стаг ву иза, Дала беркат дойла вайна цунах. ТӀаккха тӀедогӀуш хила долуш долу хаттар суна вай Илсхан-Хьаьжин цӀарах университетан ректор волуш волу Ӏабдурахьман-Хьаьжига дала луур ду. Ӏабдурахьман-Хьаьжа, вайна ма-хаъара, оцу шайх Хьабиб Джифрис вай дина хила долуш долчу хьехарехь тахана вай декхар хӀун ду бахара цо. ТӀаккха пайхамарна вай гӀо-накъосталла деш хилча тахана, мелла элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, халкъана вай динехь боцчарна и дӀавийцар, и вовзийтар. ТӀаккха иштта аша хьуьжарехь, тахана шу хьуьжар, вай хьуьжар ю иза, шу хьуьжар боху, хьо цигахь куьйгалхо волун дела бохуш ду иза. Тахана вай тӀаьхье чу чохь хьалакхуьуш хир болуш болчу, тӀаккха Ӏелам нахе хьаьжжина беркате хир йолуш ю вай, хӀунда аьлча вай дахар, тӀаккха ирсе хилар, тӀаккха Делан динца, Ӏилманца доьзна ду, Ӏилман новкъа тӀера стаг дӀа ма ваьллинехь, иза тиллуш ву, галволуш ву, цуьнгара зулам бен ца долу тӀаккха. Тахана и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хесторехь, и вовзийтарехь а, тӀаккха хьехамчаш кхиабарехь, тӀаккха аша беш хила болуш болу болх буьйцуш, хьайна догӀуш хила долуш долчу декъанна, тахана хӀоьттина хила долуш долчу хьолах хьайн дегалазам хьахош вистхилахь. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дерриг маша догӀийла. Дуьххьара, Адам-Хьаьжа, къамел долу заман чохь ахьа аьлла хин долу дош суна чӀогӀа тайна иза. Элча сийсазвеш аьлла, ма аьллина, цул тӀаьхьа нийса хир дац иза, сийсазван гӀерташ хин болуш болу нах аьлла. Цхьаьлла цхьа тагана дуьйна, дуьнен чохь мел болчу нах берриге а Ӏуьнга хичий а, хӀара дуьне дехчий а, элча сийсазвалур вац, цуьнан сийлалла охьаяккхалур яц, я новкъарло ялур яц. Къуръан чохь далийна хин долу аятан: «يخادعون الله والذين آمنوا» аьллачу меттехь, Делаца хоттаделла хин долу, Дела Ӏехаво цара бохуш долу маьӀна ца доккхуш, Ӏеламнаха Дела Ӏехо гӀерта уьш аьлла даьккхина маьӀна. И цунах тардина, элча сийсазван гӀерта уьш, эр ду-кх вай а. Бакъ ду цхьа хӀума, вайна хаа дезаш. Элча волчу заман чохь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хилла, элчанна олуш хин болу нах хилла. И сийсазван гӀерташ хин болу нах хилла. ХӀуьттаренна хӀумаш олуш берш хилла. Карахь йолу заман чохь хир бу уьш, тӀейогӀу заман чохь хир бу уьш. Уьш цкъа а хедар болуш бац. Шайн заман чохь элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цуьнан гергара хин болуш болчу наха, цуьнан уллехь хин болчу наха, цхьана юьртара хин болчу наха, тайпана хин болчу наха, хьо баш ца беша, «لست مرسلا» баьхна цара, хьо ма вац элча. Хьох хуьлу элча, элча хуьлуш хилча ма, дехаш долуш, даьхний долуш, тхох хир вара цхьанхьа элча, я да воцуш хин волуш волчу хьох муха хуьлу элча бохуш, ца башарца къамелаш оцу заман чохь дина-кх. Амма кхачаме Делан дош ду-кх. Дала хӀун боху тӀаккха церан дашна дуьхьал жоп луш? بسم الله الرحمن الرحيم. يس والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. Бакъ Дала Ӏазза ва Джалла. Вайн массарна дукха дезаш, Къалбул Къуръани аьлла хин долуш долу сурат Ясин ду иза. ХӀай элча, олучуьнга алийталахь, дуьйцуш берш хир бу хьуна, олуш берш хир бу хьуна, хьо элча вац бохуш хир бу хьуна, амма хӀара дерриг Ӏалам, махлукъ кхоьллина хин волуш волчу ша чӀагӀо йо хьуна, дуй бу хьуна боху Дала Ӏазза ва Джалла. والقرآن الحكيم, мухкам хин долуш долчу, шен аяташ дуьйна хаза хин долуш, маьӀнаш кӀорге хин долуш долуш, назмага хаза шен хин долуш долчу, оцу сийлахь хин долуш долчу Къуръанах дуй бу ша аьлла, Дала Ӏазза ва Джалла дуй биъна, чӀагӀо йина-кх. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. Нийса некъ тӀехь хин болуш болчу оцу элчанашха, хӀай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо ву аьлла, ша дуй бу хьуна, ша чӀагӀо йо хьуна боху Дала Ӏазза ва Джалла. И кхачаме ду-кх. ХӀора дуьнен чохь мел болуш болу нах массо а Ӏуьнга хилчий а, мел дукха хӀумаш дийца хилчий а, хӀуъа дан хилчий а, Дала Ӏазза ва Джалла чӀагӀо еш дуьйна, вайгахьа боху, вай тешаш ду, вай дегнашкахьа дийно марзо со йолуш ю, амма халахетаран дакъа ма ду вайн доккха. Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, там боцуш хин долуш долу хӀуманаш цунна тӀехь дийца гӀиртича, цуьнца там боцуш хин долуш долу куц цунна хицо гӀиртича. И новкъа ду вайна, хала ду вайна, амма ойла ма йиннехь, цара хӀунда дуьйцур дацара иза? Цара кхин хӀун дуьйцур дара, Далла тӀаьхьа дийцина хин болуш болчу наха? Маликаша Делан йоӀарий бу бохуш. Делаца там боцуш хин долу хӀуманаш Деле дохкуш Ӏийна хин болуш болчу наха а, церан тӀаьхьенаша, Элчанна тӀехь доцург аларха а, кхолларха а, вай гуттар а догӀун догӀу тецдийла меттигаш бац уьш ма. Амма и Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, вай дегнашна хьоме а ву, бусалба нахана везаш а ву, цунна олуш хин волуш волчу, хӀума ала гӀерташ хин волуш волчу алар сов мел даьккхий, вай бусалба нехан дегнашкахь везарехь кхин а сов долу-кх вай. И ду-кх Элча везар. Мухьаммад ал-Бусири, рахьимахуллаху таӀала, къинхетам бойла цунах, назманчех воккха назманча ву иза, цо яздина хин байташкахь боху: «هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم», аьлла байташ яшна цо. Иштта Элча ву иза аьлла цо. Шегарчу шапаӀате а дог дохуш, сатуьйсуш хин волуш волу Элча ву иза аьлла-кх. Дуьненан, эхартан массо а халонашкахь, башхалла йоцуш, оцу массо а халонашкахь шегара шапаӀате дог дохуш хин волуш волу Элча ма ву иза аьлла, хастийна хин волу Элча ву иза, кхечу байтехь цхьа байт яло лаьа суна цо аьлла хин йолуш йолу. يا أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحديث العمم. ХӀай халкъалахь тӀех сийлахь хин волуш верг аьлла-кх цо, волу дела иза. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша ма аллара: «أنا أكرم الأولين والآخرين ولا فخر», аьлла. Адам-пайхамар тӀе шена кхаччалца, шена тӀера къематде кхаччалца хин болуш болчу нахана юкъахь уггар тӀех сийлахь верг ву ша. ولا فخر. Куралла яц цуьнца аьлла-кх пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Волу дела аьлла-кх хӀинца вай, цо ца аллехьара вайна муха хуур дара иза? Иштта, хӀай халкъалахь сийлахь хин волуш верг боху имам ал-Бусиричо, шена массарна тӀедогӀуш хин долуш долу и къематде, и хала хин долу де тӀедеанчу заман чохь, хӀай Элча, хьо воцург тӀетовжа меттиг болуш вац хьуна ша. И гуш доккхуш боху: «فلن يضيق رسول الله جاهك بي، إذ الكريم تجلى باسم منتقم». ХӀай Делан Элча, Дала хьуна меттиг беллера-кх лакхахь, сийлахь меттиг белла-кх хьуна Дала. Дала хьо сийлахь вина-кх, Дала хьо ваза вина-кх, Дала хьо лекха вина-кх. Дала хьуна сийлахь бина хин болчу меттигах ма эшам хир бацара-кх, ма и лахлур бацара-кх. Ахь гӀийла хин волуш волчу шена, аьлла цо, ахь шена шапаӀат дича. Ахь ша шапаӀат дарх юкъара хилча, ахь шена шапаӀат динера аьлла, хӀай Элча, хьан лекха меттиг ма лахлур бацара-кх. И Дела, Ӏазза ва Джалла, Зунтикъам ву и Дела, чӀир эцар да аьлла шен цӀе йолуш хин волуш волу и Дела, аса къематдийнахь шен нийса хин йолуш йолу кхел чӀир оьцуш дӀахӀоттийна заман чохь, ахь шена шапаӀат дича, хӀай Делан Элча, хьан сийлахь меттиг ма лахлур бацара-кх аьлла, аса Мухьаммад ал-Бусиричо, рахьимахуллаху таӀала, къинхетам бойла цунах, цхьа хасто ма веззара, шена ма хаьара, хастийна хин волуш волу Элча ву иза. Вай дегнашна догӀуна сийлахь ву, вай даимана догӀуна оцу Элчанна шапаӀат даре сатуьйсу вай, сатуьйсуш Ӏан дезаш дац вай, оцу Элчанна некъан тӀаьхьадазарехь сов довларца, везарехь сов довларца, цуьнан суннат ледарехь сов довларца, оцуьнца вай болх бо-кх, и ду-кх вайн Элча везар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайн сийлахь комаьрша волчу Дала и везарехь сов дахийла вай. Амин. Адам-Хьаьжа, ахь иштта делла хин долу хаттарх догӀуна, иштта цхьа шина декъе хетаделлера суна и хаттар, тӀаккха сайна жоп дала лууш хин долуш дерг цхьа дакъа хьахий аса. ШолгӀа хаттарна и аса оха иштта хӀокху тайпана догӀуна болх бо Элча везар, Элчан дахар Ӏамадарехь бохуш хин долчунна, кху чохь дуккха мутаӀеламаш бу вай хьабаьхкина исламский университетера. Царах цхьаьнга дош делча догӀуна, цо шена Ӏамийна хин дош долчух, шена ала лууш хин долчух, шена Элча везарх лаьцна хин долу дош аьлча, иза кхачаме хир долу аьлла хета суна. Дела реза хила хьуна, Ӏадарам-Хьаьжа. Хаза хилла ца Ӏаш, ма хаза хьекъале ду хьан шолгӀа жоп. ТӀаккха оцу хаттарна шолгӀа жоп ахь билгал ваьккхина хила волуш волчу, тӀаккха мутаӀеллиме дойтур ду вай, хаттар юха карладоккху вай, вай Илсхан-Юьртара Хьаьжин, къаддасаллаху сирраху, цуьнан цӀарах йолуш йолчу хьуьжарехь, пайхамар вовзийтарехь, халкъанна хьехамчаш кхиорехь беш хила болуш болу болх муха бу шу аьлчи, ТӀаккха Ӏабдурахьим-Хьаьжас иштта вайна юкъе дуьллу, шайн цхьа мутаӀеламаш билгал а ваьккхина, иштта боцца цуьнга вайна хьехам байтар. Мила билгал ваккха, Ӏабдурахьим-Хьаьжа? Аслан. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Пайхамар везар иза доккха ниӀмат ду иза АллахӀ Дала адаман луш. Кху чохь Ӏелимнаха хьахаадира и аят. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. Алахь, хӀай Мухьаммад, цу нахега, нагахь санна Дела веза цара бахахь, хьайна тӀехь база алахь, тӀаккха дезар ду шу АллахӀ Дала. Дала гечдийр ду-кх шу къиношна. Дерриг а адам, бусалба нах сатуьйсуш ду-кх Делера гечдаре. Делан гергарчу эвлаяаша олуш хилла-кх: тамашийна дац адаман Дела везар, шайна тамашийна хетарг ду-кх оцу АллахӀ Далла шен лай везар. Маца везар ву те АллахӀ Далла шен лай? Нагахь санна и лай валахь, Делан элчанна тӀаьхьа возуш. Адаман тӀаьхьа вазалур вац-кх, и адам дезаш ца хилча. Адам деза а лур дац, оцу адамийн амал, оцу адамийн гӀиллакх, дахар девзаш ца хилча. Хаттар до-кх вай массо а адамега: кху дуьнен тӀехь хаавеллий те шуна цхьа а стаг, шен амалций, шен гӀиллакхций, шен нуьххахь пӀелгаш тӀехь багарбан бен нах боцуш волавелла, 100 000 стаг шен нуьххе гулвина, цхьа а стаг хаавеллий те шуна 23 шарахь? Юххера дӀа а ца бовлуш, шайн синош а, догӀмаш а, доьзалш а бохка а боьхкина оцу стагана, и ву-кх Делан элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цу Делан мостагӀаша долийна долу хӀума оцу элчан хьокъехь. Цу зуламан тӀехӀоьттина АллахӀ Дела ву-кх. Делан элчано боху-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Делера: «من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب». АллахӀ Дала шен гергара стагца мостагӀалла хьадина волу стагана тӀом ша кхайкхабо-кх боху Дала, дӀахоуьйту-кх ша цуьнга. Дела ву-кх оцу тӀаман тӀехӀоьттинарг. АллахӀ Дала дагатосийла-кх бусалба нехан куьйгалхошна а, Ӏелимчу нахана а, ша реза волчу кепара дуьхьало яр а цу зуламанна. Пайхамар везар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йоккха макъам ю иза. Анас бин Малика дийцина хьадисехь, Делан элчанах: «لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين». Имам Муслима дийцина хьадис ду иза. Шух цхьанний ийман дуьзина хир дац, цунна дукха веззалц ша шен доьзалал, ден-ненал, массо а нахал. Ткъа хиллий теша иштта цхьа а и пайхамар дукха везна? Хилла, валлахӀи, эзарнашкахь хилла пайхамар замангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бийца цӀарца: ТӀалхьат ибн Ӏубайдиллахь, Абу ТӀалхьат ал-Ансари, Абу Дуджана, МуӀаз ибн Джабал, Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Абу Бакрин ас-Сиддикъ, кхидӀа болу асхьабаш мел дукха хилла уьш. Ӏумар бин Хаттабаца хилла юкъаметтиг ю и элчанийн къамелаца. Массо а хӀуманал шена дукха веза бохуш Ӏумарс дагардичу хенахь, тоам бира Ӏумарс. «Я Ӏумар, хьайн дегӀал дукха везий хьуна ша?» — аьлла хаьттина пайхамар цуьнга. И хаттар тамашийна хӀума ду. Дала адам шена тӀехь кхоьллина хӀума ду иза, ша дукха везаш массо а хӀуманал а. Ӏумарс ша дукха веза шена, хӀай Делан элча, элира цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀай Ӏумар, дуьззина хир дац хьуна къонахчун ийман, ша дукха веззалц массо а хӀуманал а», — элира пайхамар. Ӏумарс жима Ӏийна: «ХӀинца дукха веза хьуна хьо шена, хӀай Делан элча, шен дегӀал а», — аьлча, «хӀинца меттара ду хьуна хьан ийман», — аьлла пайхамар. Ӏумар бакълийний те? Ӏумаре шен дахарехь уггаре веза стаг шен цӀийнан охӀланехь цуьнан ваша хилла-кх, Зайд ибн ал-Хаттаб олуш, Дела реза хила цунна, пайхамар асхьабех волуш. И Зайд бин Хаттаб дӀакхелхинчу дийнахь, Делан элча дӀакхелхинчу дийнахь, Ӏумаре хьал муха хилла хьовсийша. ТӀаккха хӀора ду-кх Ӏумаре жоп, Ӏумар бакълийна ца лийна. Вай сийлахь волчу АллахӀ Дала и Делан элча везарехь совдохийла вай. Дала оцу элчан шафаӀате кхачадойла вай. Пайхамаре хьадис: хӀара бусалба дин долуш кӀезиг болчу нахана тӀехь, цхьа хийрачу нахана тӀехь иштта доладелла ду хӀара, боху Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Юха къематде герга деъча, юха цхьа кӀеззиг болчу нахана юкъахь иштта гуча а дийр ду хӀара бусалба дин дӀадаьллачу хенахь, гӀелделлачу хенахь. Цу АллахӀ Дала оцу кӀеззиг болчу нахах дойла вай, вайгахула хӀара бусалба дин даржа а даьржа. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Дала сагӀа дойла, хьан жоп, Ӏабдурахьим-Хьаьжа, Дела реза хила, Аслан, хьуна Дала хьо санна болуш болу кегий мутаӀеламаш, Ӏеламнах, хьехамчаш а, Дала элча вийца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хесто а вовзийта, Дала шу эша ма дойла. ТӀаккха оцу шайх Хьабиб Ӏалис а, Дела реза хила цунна, цо далийна долуш долу аят: «لتبلون في أموالكم وأنفسكم», шайн даьхнашкахь, шайн догӀмашкахь Дала зуьйр ду шу аьлчи. Дала адам, уммат тайп-тайпана баланашца зуьйш ду-кх дуй. Тахана Дала уммат, оцу уммат да волу элчанна зуьйш ду-кх тахана. Ма онда хӀума ду иза. Тахана пайхамарца Дала зуьйш долу уммат ду хӀара. Цундела тахана хӀора бусалба стеган декхар хьакъ ду-кх, уггар хьалха оцу шайх Хьабиб Ӏалис ма-аллара, шен дегӀ эшадар, шен дегӀан лаам эша а бина, пайхамаран лаам, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тола а бина, цуьнан гӀиллакхашкахь а, цуьнан суннатехь а чӀагӀвалар, и нахана вовзуьйтуш, и мохь тоьхна, шен ницкъ кхочу барамехь, шен хьалха йолуш йолу аьтто болу массо а коьчаллица. ТӀаккха тӀедогӀуш хила долуш долу хаттар суна дан лаара. Вайн ма-хаъара, тӀаккха шариӀат Ӏилман Ӏелам нах, мутаӀеламаш хьо балхана дакъа лаьцна а ца Ӏаш, тахана шайна а дакъа лаца лаьа аьлла вай хьошалла баьхкина, тӀаккха политологаш, аналитикаш, тӀаккха дуьненан Ӏилманчаш бу вай тахана баьхкина, тӀаккха Истамола Ӏабдул вайна ма-хаъара, тӀаккха Европарламентехь цу агӀор Европехь йолуш йолу политик вай представлять деш иштта воьдуш, вогӀуш, къахьоьгуш ву, тӀаккха Джамбулат Ӏумар вайна ма-хаъара, тӀаккха депутат волуш, хаза нехан санна хӀокху некъа тӀехь къахьоьгуш, хьавогӀуш стаг ву. Цундела иштта аш-шимма вай передача мелла чаккхенга яхана ю. Доцца жим-жим аш-шимма тхуна хӀума хьахадала, Ӏабдул, ахьа Европера дуьйна дӀа хьаволло я. Тахана ахь муха мах хадабо, тахана хӀокху чохь дина хила долуш долу къамелан тӀедоьгӀна, тӀаккха вай шайх Хьабиб Ӏалис дина хила долуш долу къамелан тӀедоьгӀна, хьайн кхетамца, хьайн хьежамашца Европа тахана цу кепара, тӀаккха бусалба дин дуьхьал карзахъялар бахьана хӀун ду? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Оцу АллахӀ Дала вай цкъа вовшахкхетар вайн пайда дойла, везан Дела. ТӀаккха вай дегнаш доккха деш хила деза аьлла хета суна. ХӀунда хӀокху чохь дукха мерза, хаза аьлла долу дешнаш, цо дог жимма малдо цо. ТӀаккха хьан хаттарга жоп луш. Дуьненан юкъахь лелаш долу хӀума вай хьалаьцчи, дуьххьара дарий те цара вай пайхамар сийсаз ваха вартар? Хьалха хӀун хилира те? ХӀун ду те оцу тӀехьа лаьтташ олий хаттар кхоллало вайн. Цуьнан жоп дала волавелчи, пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цуьнан сурт тӀетохар. Карикатура бохуш долу хӀума, и хӀун ду аьлчи, искажение сути в шутливой форме. Олуш ду-кх вай, дуй? Миллионашна стагана особаха. Мы говорим этим людям, бах вай, спасибо. Уццул йоккха реклама йи-кх вай царна. Вай пайхамар. Вовзийтини цара нахана. ЦӀе яккхийтини цара. Дуьххьара дац шуна, вежарий, и «Невинность мусульманина» цхьа кино яккха гӀоьртира уьш. Цхьа бахьана дира цара. Юха меттаза долуш хӀума дара и чӀогӀа. Цуьнга хьаьвсина болу наха, цунна маӀан деш, иза сийсаз дан, хӀара дин сийсаз дан, вай пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, и сийсаз ву аьлла шайн дагахь арадаьккхина хӀума дара шуна иза. Чекх хӀун делира и? Чекхангахь муха гира иза? Специалисташ бах. И кино дукха юьйцуш, и хӀун ду те аьлла, цуьнга хьаьвсина. Миллионашкахь нах хьаьвсина цуьнга. И гичи, Дела да хьажа, хӀара оццул, оццул сийсаз ван. ХӀара цхьаъ хила веза-кх хӀара. Оццул къахьоьгуш аладаьлла ду кхара адам аьлла, цунна кхидӀа ойла йина цара. Юха интернет чу хьийсина уьш. Ислам хӀун ду те аьлла. Пайхамар мила ву те аьлла. Специалисташ баха. Зема оцу кино мухӀла ца дира. 12 миллион тӀе, 17 миллион тӀе кхаччалца дин тӀе лецира баха. Нах, и дин хӀун ду ца хууш болу нах. Цара спровоцировать дина иза. Интерес спровоцировать, гӀазкхийн маттахь аьлча. ХӀинца хьажийша, миллионашкахь нах. Мужал тӀе туьйхи цара, Делан неӀалт хилла царна. Вай бохург хӀун ду? Вай пайхамаран сурт дилла йиш яц вай. Цуьнан сийлалла, цуьнан хазалла шадерг оцу суьртехь обозначить дина вайна гайта йиш яц бохург ду вай. Цара тӀедина хӀинца цкъа динах хӀун ду хууш волуш волу стаг европеец вай хьаэца, оцуьнга хьажа делахь, карикатура хӀун ю, юха ма аьлла. Дера ю, шутливой форме исказить или посмеяться, цхьа хӀума ду-кх иза тӀедуьллуш дерг. Значит, оцу дуьллина пайхамар, Делан салам-маршалла хуьлда цунна, иза оцу тӀехь дерг хуьлийла яц, уже заложен ду оцу чохь, хӀунда и карикатура ма ю иза. Миллионашкахь долу хӀума хьаэцчи, ас дуй баъ аьлла суна ца хаьа, но суна хаьа и хир дуй. И шуна хаьа Дала мукъалахь. Эти люди спровоцировали миллионы новых адептов для ислама. Реклама йи-кх цара вайна. АстагӀфируллахӀ, аса иштта аларна. Свобода ю бах цара. Свобода ю, СМИ бах. Ала хьан, хӀума ала бакъо хилар. Демократия. Дика ду. Свобода ответственность йоцуш хуьлий? Хьан хӀуъу ала йиш хилар хӀун ду? Дела дӀа ду. Цхьа чекхам бо, цхьа хӀума доцу хӀума ду иза, маьттаза хӀума ду иза. Хьан хӀуъу лелош, бежана хуьлахь, животное хуьлахь. Ахь олуш долу хӀума ойла еш, хьан бакъдерг ала йиш хилар бохург ду и, свобода бохург. Свобода без ответственности не бывает. О чём говорит свобода, когда ты оскорбляешь чувства миллиона, миллиарда человек? Где логика? Мичахь ю иза? Цундела вайн тахана дерг бен вайн гуш дац, вежарий, кхана цуьнах пайда ца бац, дуьйцург дош дац шуна. Чекх муххале и дер дац шуна церан. Я и долийла яц иза. Хьо чохь вайн дешна нах шен бух болуш иза эли, суна иштта ала ца хаьа иза. Заговор дуй те аьлла хета кхойна иза. Цхьа нах арадаьккхина. Дер ду. Дин дуьхьал дац шуна. Нравственность олуш долу хӀума дуй. ХӀо дуьнен чохь любой хӀума ийман дуьхьал даьккхина ду-кх иза. Ийман дуьхьал тӀом бу-кх иза. Ийман дуьхьал, ислам дуьхьал тӀом бу-кх иза. Кхечу конфессияш болу нахана хала ма хетийла аса бохург. И динаш метташ дехина цара. Жима ди цара уьш. Харцахь дехина цара уьш. С каждым днём они теряют своих адептов. Мел чӀогӀа исламский экстремизм, исламский терроризм бохуш арабаьхна нах хиларх, цунна тӀехь миллиардаш ахчанаш охьадиллаш хиларх, тахана тамлуш, развиваться деш волу дин цхьаъ бен дац шуна, вежарий. Мел чӀогӀа и цунна дуьхьал долу, и бехдах вартарх. Дац шуна иза. ТӀаккха вай оцу 26-гӀа число ара а дойла, пайхамар везар ду вай гойтуш дерг. Вай позиция ю-кх вай олуш ерг. Адам дуй. Вот моя позиция. Суна хета иштта. Чу иккхина, оцу наха и байи уьш. Шайн оьгӀазло сов яьлла, то есть реакция на спровоцирование. И провокация, и цунна реакция хили-кх. Экстремист, террорист бу и нах, дера бу. Собар деш тӀаккха. Экстремизм бохург крайность бохург ду-кх, дуй? ТӀаккха миллиард стаг священный долу хӀума, и меттаза даккха гӀортар, и крайность юй? Иза террорист бу-кх уьш, Делан Къуръан бу-кх, Дала мукъалахь. Иза экстремист бу-кх уьш. Крайность ду-кх, оцу лелош ерг ю-кх. ТӀаккха жоп хилла царна. Ну, делахь вай хӀун боху? Эзаршка адам ара а даьлла, Дела, хӀара тхан позиция ю. ХӀара тхуна хета боху нохчаша тахана. Тхо бусалба ду боху. Тхуна пайхамар веза боху. Тхан Ӏилманчаш бу шуна, дин хууш берш бу шуна тхан. Политика Ӏамош берш бу шуна. Дуьхьало яа бу. Делах тешаш бу Дала мукъалахь. И ала луур ду сан махкошка а, вай ладугӀуш болчаьрга а. Дела реза. اللهم صل على سيدنا محمد. Дела реза хила, Ӏабдулла, кхетам боллуш, хьекъал доллуш, и хьалла вай довзийтина, Ӏабдуллас аьлла хилла долуш долу цхьана къамелах тасавала лаьа суна, пайхамаре сурт вай дилла йиш яц боху кхо тахана. ТӀаккха и хӀунда дилла йиш яц аьлла шен къамелехь билгал дира хӀокхо, пайхамар сийлалла, ерриге хазалла дӀагайта йиш ма яц вай боху кхо цу тӀехь, цундела и, тӀаккха сурт диллар хьарам хиларха, бахьанашеха цхьа бахьана ду иза. ТӀаккха пайхамар сийлахь веш, цуьнан сурт ца диллина-кх асхьабаша. ХӀунда аьлча чу са кхоьллина долуш долчу хӀуманна сурт диллар пайхамар ша хьарам а дина, шолгӀа, тӀаккха пайхамар вуьйцуш, цуьнан сифаташ дуьйцуш, даьхкина хилла долуш долу хьадисаш, цуьнан ма-дарре сурт дилла кхачаме дац боху, хӀунда аьлча цул хаза а долуш хӀума хилла а дац вай пайхамарел, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀоттадала ма-деззаре цуьнан куц хӀотто асхьабаш гӀорасиз хилла-кх. ТӀаккха кхин цхьа хӀума а ду. Вай тахана къамел дина хилла волуш шайх Хьабиб Ӏали Джифрис гучудаьккхина шен къамелехь, и сурт диллар хьарам хилар агӀора, фикъхун агӀора, исламский законодательство агӀора, юриспруденция агӀора, иза хьарам хилар билгалдаьлла вайн боху, делахь а, цхьа тӀарикъат макъаме агӀора и сурт диллар тӀаккха хьарам дерг хӀун ду хьуна аьлча, тӀаккха и сурт цара дилла а диллина, пайхамар ма-дарра ца диллахь, ну, иштта цуьнан хазалла тӀехь йолуш сурт дилла вайна хьагина хиллехьара, хьажа, ма хаза хилла хӀара элча, со-м кхунна тӀехь ваза мегар ду аьлла, вай ойла кхоллалур яра, тӀаккха къайлен долуш долчу хӀумане ийман диллина бохучу дакъанна юкъа а ца доьлхуш, тӀаккха и пайхамар хастийна хилла йолуш йолу тоба, иштта ша гина а воцуш шега ийман диллина хилла болуш болу тобанехь ерриг а йоккха декъала ваьлла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тахана, тӀаккха и гина а воцучушехь, я цуьнан замангахь ца нисделла вай, я ма-дарра цуьнан хилла долуш долу диллина сурт тӀехь гина вац, и сурт доцун дела. Иштта беркате маьӀна ду цо вайна арадаьккхинарг, Дала мукъалахь, тӀаккха иштта доцца къамел, тӀаккха Джамбулат, ахьа вай хан кӀезиг хиларна бехк ма билла, кӀезиг къамел де аларна. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبعه بالإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Массеран де дика хила. ТӀаккха со бакъдерг аьлча, иштта цхьа ши ойла кхоллаелла Ӏаш ву со. ХӀинца хӀокху чохь нохчийн мотт буьйцучарна юккъехь уггар заьӀап, уггар гӀийланиг со хир ву. ТӀаккха Далла хӀинца Ӏеламчу нахана юкъе а хиъна, хӀара кӀадиг кусок коча а оьллина, ас хӀун дуьйцур ду те аьлла, и ойла а яра. ТӀаккха кхозлагӀа ойла муьлхарг кхоллаелла яра аьлча, вай хӀинца ладугӀуш, нохчийн мотт ца хууш бусулба нах хир бу, тӀаккха оьрсий хир бу, нагахь санна и оьрсийн мотт бийцар ният вай передача йохош дацахь, нагахь санна вай Ӏалашо йохош яцахь, тӀаккха цхьа шолчу муфтига, тӀаккха хьалха, тӀаккха цул тӀаьхьа хӀара передача дӀакхоьхьуш волу Адам Хьажа хьоьгара пурба даьккхина, оьрсийн маттахь дуьйцур дара ас, мегар дуй? Я хочу обратиться, я очень волнуюсь, тем не менее, держа себя в руках, я хочу обратиться ко всем и мусульманам, и не мусульманам, которые сегодня слушают и смотрят эту передачу с большими надеждами на то, что они услышат слова созидания, величия и непревзойдённости светлого и лучезарного облика нашего пророка, посланника Аллаха, основателя уммы мусульман Мухаммада, саллаллаху алейхи ва алихи ва саллама. И я думаю, что молю Аллаха о том, чтобы Он дал мне силы перенести то коллективное настроение этих больших алимов, которые сидят здесь, и тех свидетелей этого действа, этого маджлиса, которые пришли с одним единственным намерением призвать мусульман республики, и не только тех мусульман, которые живут в этой республике, но и за пределами, тех, кто захочет выразить свою сердечную солидарность с призывом главы Чеченской Республики, хранителя священного Корана Рамзана Хаджи Кадырова. И я думаю, что каждый из вас это услышит. Та вакханалия, которая сегодня имеет место во Франции, которая обязана своим величием Буонапарте Наполеону, а есть свидетельство о том, что Буонапарте Наполеон уходил в тот мир под чтение суры священного Корана Ясин, его духовником Устаном, который был с ним рядом, ещё начиная с его египетского похода, который объяснял ему ценность джихада и методы ведения борьбы и войны мусульман, которые, полагаясь на провидение великого Аллаха, шли в бой со своими противниками, язычниками и другими притеснителями ислама. Я хочу сказать, что та карикатурная история, которая сегодня имела место быть в Париже, это такая мелочь перед тем величием, перед той глобальностью и вселенским пониманием малейшей молекулы света нашего пророка Мухаммада, саллаллаху вассалам. Это величайший акт языческого улюлюканья, это величайший акт вандализма, который вызвал, в свою очередь, акт терроризма. Пришли и убили людей. Я считаю, что вот этих несчастных карикатурщиков, которые, скорее всего, не знали, что такое ислам. Это люди, которые не знали, что собой олицетворяет пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалам. Но я хочу этим европейцам, которые сегодня топчут скверы Парижа, которые сегодня топчут парки Берлина, которые вышли и выкрикивают антимухаммеданские лозунги, которые сегодня подняли десятки, может быть, даже сотни тысяч людей против самой молодой и самой миролюбивой религии, религии ислам, основателем которой и был пророк Мухаммад, саллаллаху саллама, по воле Всевышнего Аллаха. Они сегодня вышли, чтобы показать некую позицию. А какую позицию они показывают? Они говорят: «Я Шарли». Они Шарли, а мы мусульмане, альхамдулиллах. Поэтому, когда они на себя вешают все эти ярлыки, все эти вывески, мы эту историю помним, и эта история имеет тысячелетнюю давность. Когда папа, католический папа Урбан II вышел в Клермоне к народу и закричал, что: «Собирайтесь, христиане, идите, соберитесь в единый поход, отправляйтесь и избавьте мир от этой скверни, обагряя её собственной кровью и кровью магометан-сарацинов», — говорил он. Это были далеко идущие планы. А вдруг один спросил: «Ваше святейшество, что мы будем делать, если они не пойдут с нами на бой?» «Оскорбляйте их пророка», — говорил он. «Ибо если они услышат слова, направленные проклятия в сторону своего пророка, они выйдут и покажут, и обнаружат себя там, где бы они ни находились». Вот это коварство сатаны, который тогда правил римским троном, было направлено не только на искоренение исламской уммы в каменных пустынях Палестины, отправляя туда на верную смерть. Это было безумие тогда отправить отряд полуграмотных, босых людей с красными крестовыми нашивками, отправлять их в Палестину было безумием. И тем не менее их отправили. И эти паломники пришли туда не просто для того, чтобы спасти гроб Господень, как приказал им папа. Они пришли для того, чтобы грабить, и для того, чтобы зайти в тыл другому государству. Ведь геополитические интересы тогдашнего католического Рима была Византия. И тут открылась возможность её ограбить. И что в начале 13 века они сделали с Константинополем, мы с вами знаем очень хорошо. Поэтому ведь прошло-то всего 40 лет после того, как была объявлена так называемая Великая схизма, после того, как разделились две церкви, православная и католическая. И после этого разделения католики, которые люто ненавидели православие, люто ненавидели русских, отправляли своё священное воинство Христа в кавычках к российским границам для того, чтобы лишить её суверенитета, вырезая всё русское православное население, кроме тех, кто признавал латинского пастыря. А то, что хотят они сделать сегодня, это та... Ведь мы знаем, что Иблис, Дела неӀалт хилда цунна, будь он проклят, что он очень изобретателен, он многолик, он вездесущ. Иначе бы человечество жило бы в постоянном мире и покое, и, может быть, даже не было смысла нашего создания, если бы мы не подвергались его проклятым испытаниям. Да, мы подвергаемся этим испытаниям, но мы сегодня должны понять, что вот тот кладезь духовности, кладезь истинного ислама, который сегодня очерчен границами Российской Федерации, сегодня мешает очень многим. Поэтому в тыл России, в тыл мусульманам, в тыл тем, кто сегодня созидает, в тыл тем, кто сегодня говорит о мире, в тыл к тем, кто сегодня идёт за своими имамами и восхваляя Аллаха, а потом его посланника, сегодня обогащает свой иман, эти люди сегодня мешают. Мешает, в ту же самую очередь мешает православие, которое веками, веками научилось жить, обмениваясь культурным и духовным богатством с мусульманскими народами. Именно мусульманскими названиями называя свои улицы в своих столицах и городах. Поэтому я считаю, то, что было сделано в Париже, это вызов нам. Но какие бы вызовы сегодня нам ни делали, как говорил шейх Джифри, это всё делается для того, чтобы вызвать нас на какую-то провокацию. И в этот самый момент мы с вами должны вспомнить Священное Писание, где Аллах Субханаху ва Тааля говорит нам: «О верующие, терпите, ибо Аллах с терпеливыми». Дела реза хуьлда. Дела реза массарна хуьлда. Жумлан Дала сагӀа дойла хьан къамел. ТӀаккха чӀогӀа, тӀаккха массарна а ладугӀуш болчарна, тӀаккха арахь хьоьжуш болчарна Дала мукъ лахь и пайденна къамел дара. ТӀаккха вайн дозалла хӀун ду хьуна аьлча, депутат волуш хилла волуш волчу стага Делан цӀарца а, пайхамарна салават дилларца а Ӏарб маттахь шен къамел дӀа а долийна, кхо мохь тоьххина кхайкхам бара, вайна доккха а дозалла ду, Дела реза хуьлда, Дала диканца бекхам бойла. Лераме махкахой, вайна ма-хаъара, 19-гӀа, 19 январь, тӀаккха 10 даьлча, минуткехь вовшахкхетта, тӀаккха иштта цигархьа вай нохчийн къоман дог оцу маьждиге адам хьа а деана, хаза Деле, пайхамаре хьахош, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, везар вайн гуча а доккхуш. Иштта и бох хир болуш бу, тӀаккха вай дехар ду массаьрга, тӀаккха шовкъе хилар, самукъане хилар, мохь туххуш пайхамар цӀе яккхар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха цӀаналла вайца лелаяр адам дукха хир долуш ду, Дала мукъ лахь, бӀе эзарнашкахь адам дукха хир долуш ду. ТӀаккха хӀора районашкахь шай-шай лозунгаш йолуш, шай-шай тӀаккха байракхаш йолуш, тӀаккха баннерш йолуш, плакаташ долуш. ТӀаккха цу тӀехь пайхамар цӀе хир йолуш ю цу тӀехь. Массанехула цхьаьнгара ледарло а яьлла, и кехат вахьа доьжна хилахь, уллехь вогӀуш волчо шен бӀаьргкхетахь, пайхамар вазвеш, сийлахь веш, тӀаккха вовшахкхеташ ма ду вай, ца хууш цхьаьнга тӀе ког баккха а тарло цо. Аса хӀуманна къаьсттина чӀогӀа а тидам тӀе бохуьйту вай, цу тӀехь чӀогӀа дехар до вай. Иза пайхамар цӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан цӀе яздина долуш долу кехат, флаг, муьлхха хӀума а, цу дийнахь цуьнан чӀогӀа тидам бар а, чӀогӀа лерам бар а. ТӀаккха ара волуш хилла волуш волу стаг, тахана суна схьахетарехь, вай дахарехь, цу дийнахь санна хӀусамера, вай шовкъе, самукъане а долуш, тӀаккха Делан дуьхьа оьгӀаз дахана а долуш, Делан дуьхьа ю вай йоьшшал оьгӀазло, Дала мукъ лахь, Делан дуьхьа пайхамарца болуш болу безам гуча а боккхуш, дуьненан Ӏаламехь и дӀакхайкхош ду вай, тӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа жимма а везаш верг, хӀокху балхо кхин а везарехь алсам сов ваьккхина хаьа вайна, и безам шен даг чохь болуш волу стаг цу дийнахь, тӀаккха чохь дӀа а вижина, Ӏийр воций хаьа вайна. Веза хилла волчу АллахӀ Дала цу дийнахь беркате кхаъ хозийла вайна массарна, тахана нохчийн къомо санна цу тӀехь беш цхьа а дуьненан Ӏаламехь, тӀаккха цхьа а паччахь вац шуна, я цуьнан куьйга кӀелахь долуш долу цхьа а къам дац шуна. ТӀаккха оцу нахана лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, АллахӀ Дела ислам нур дайа лаьа царна. Амма АллахӀ Дела шен ислам нур, тӀаккха Дала Къуръан чохь билгалдаре терра и кхочушдийр долуш ву. Вай мажлис тӀаккха дӀаерзош, хӀун хьахо лаьара хьуна аьлча, вай назманчашка назм алийтале хьалха, тӀаккха пайхамар асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, и пайхамар сов тӀех чӀогӀа дукха везаш хиллий царна, вай массарна хууш ду-кх иза. ТӀаккха Билал, Дела реза хила цунна, пайхамар, муаззин Расулиллахи, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элчанна ламазан хан кхайкхош хилла волуш волу и муаззин, и Билал, тӀаккха цунна пайхамар мел чӀогӀа дукха везаш хилла, Делера салам-маршалла элчанна, Дела реза хила Билалан, и кхелхинчул тӀаьхьа цигахь Ӏе ца дигина, Шем-махка дӀавахана-кх иза. Шем-махка ша дӀаваха шен пурба доккхучу заман чохь, тӀаккха иштта Абу-Бакр Сиддикъега цо пурба даьккхичи, Абу-Бакр Сиддикъ пурба ца дала гӀоьртина-кх цунна дуьххьара, иштта хьо дӀавахча тхуна моллал хьакхойкхур ву аьлла. Нагахь санна, хӀай Абу-Бакр, ахь со Делан дуьхьа лай волчара маьрша ваьккхина велахь, сайн лаамехь вита со, нагахь санна ахьа хьайна маьрша ваьккхина валахь, хьайна луъург дийр ду аьлла, ша Делан дуьхьа маьрша ваьккхина ву хьо аьлла, цигара Шем-махка дӀавахана иза. Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша кхелхинчул тӀаьхьа, ша мила гӀаттор ву ламазан аьлла, цигахь кхин Ӏе ца тигна-кх иза, Ӏе ца велла-кх иза. ДӀавахана и Шем-махка. Цул тӀаьхьа, ТӀаккха Шем-махкахьа цунна гина долуш долу гӀанна, кхидӀа цунна пайхамар везар хьокъехь наха цунна бина болуш болу чам а вай Дала мукъалахь Ӏимранега и назма а олуьйтуш, вешан мажлис дӀайирзур ю-кх вай. Ламазан-хан герга хӀоьттича, ويا بلال أرحنا بها. Цу ламазаца тхо паргӀатдаха бохуш, Делан элчанна моллалла дукха кхайкхина волу сий долу Билала. И Делан салам хиларг Дала кхоьле вирзичи, Мединатехь кхин Ӏе ваха ца велла. Цу Шема-махка Дария бохучу метте дӀавахана хиллера. Билала шена тӀе ца вогӀуш хан-зама яьлчи, гӀенах веара боху Билалина Делан салам хиларе. Ва я Билала, хьо шена тӀе хӀунда ца вогӀу? Ша-ма дӀатаси ахь аьлла, элчано Билалера бехк-бехкина хиллера. ХьалагӀаьттина кечам бина араваьлла. Равзате бедучу новкъа велира боху сий долу Билала. Элчанна Равзате дӀакхаьччи, Делан элчанна ша чӀогӀа велхаш. Элчанна йоӀий ши кӀант Хьасайни, Хьусайни, шен кара-марахь ярча веш, цаьршиннан барташ йохуш, ма чӀогӀа велхаш хьовзира боху сий долу Билал. Тхан ненан да элча дийна волуш, тхан ненан дена хьо ма кхайкхарри, цкъа моллалла кхайкха хьан Билала. Аьлла элчанна йоӀий ши кӀанта. Хьасайно, Хьусайно шега дехар дичи, цу шиннан дехарна жоп ца дала эхь хетта. Ша хьалха кхойкхуш хиллачу метте хьалаваьлла, шен хазачу эшарца моллалла кхайкха хӀоьттира боху сий долу Билал. Аллаху акбар бохуш, Билалас Мадинатехь такбираташ далийчи, Мадинатан ахӀлу ладегӀа ма делира. Билала моллалла кхойкхуш, элчано хьалха волий ламаз дойтуш, шаьш элчанца яьккхина йолу беркате зама шайна дага еана. Дала и Делан салам хилариг вуха денвите бохуш, къамелашка делира боху Мединатан ахӀлу. «Ашхаду анна Мухьаммадан расулуллахӀ», аьлла, шена тӀех дукха везначу, Ша дукха везначу элчанна беркате сийлахь цӀе йоккхучу хенахь. Элчанна беркате сийлахь цӀе шега яккха ца елла. Дог доьлхуш, баг боьлхуш, охьавессина, вехначу гӀойланца дӀаволла велира ма сийдолу Билал. И Делан салам хилариг дӀакхелхинчу дийнахь, Мединате хӀоьттина йолу йоккха тезет санна, цу дийнахь Мединате адам чӀогӀа доьлхуш, цхьа доккха белхар хӀоьттина хилла. Дукха веза хьан тхуна, ва элча, дукха веза хьан тхуна, сийлахь элча. Хьо ца везийта гӀерташ, хьо ца везачу наха мел дукха яхпараш хьуна яра. Ма дукха веза хьо тхуна, ва элча. Ма дукха веза хьо тхуна, ва элча. Хьо муха везар вацар, ва Делан элча. Садикъул Амин аьлла хьайна цӀе тиллина, бакълуьйш верг, тешаме верг бохуш, пайхамарал хьоьга доссале хьалха дийна, цу сийдолчу Макки чохь хьо хестийна хилча. «Ва ма арсалнака илла рахьматан лил Ӏаламин» бохуш, Дала ша кхоьллинчу Ӏаламах къинхетам беш хьо ваийтина хилча. Хьо дукха везначу нахана жоьжахати Ӏазап вай Дала гойтур долуш ца хилча. Хьо муха везар вацар кхаъ, ва Делан элча. Аллахумма салли Ӏала Мухьаммадин ва Ӏала али Мухьаммадин ва саллим. Аллахумма салли Ӏала Мухьаммадин ва Ӏала али Мухьаммадин ва саллим. Аллахумма салли Ӏала Мухьаммадин ва Ӏала али Мухьаммадин ва саллим. Ва шавкъаху ила ихвани, ма чӀогӀа шовкъе ву ша шен вежарийга бохуш, ша гина а воцуш, шега ийман дуьллур болуш болу шен вежарийга ма чӀогӀа шовкъе ву ша, ма сатесна ву ша бохуш, вилхина волуш волчу Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀоьнча а хилла, Дала мукъалахь, 29-чу январехь, тӀаккха Нохчийн республика, столица, хӀара Грозный гӀала, Элча везар нуьраца Дала мукъалахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къагор ю вай, юха а карлабоккху вай, вай махкошка, Ӏуьйранна дуьйна дӀа арадовла, пайхамар везар гучудаккха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, веза хилла волчу АллахӀ Дала диканца бекхам бойла, хӀара кхайкхам шен къоман бина хилла волуш волчу вай паччахь Рамзан-Хьаьжин, Дала диканца бекхам бойла-кх, массарна Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, веза а везаш, хӀокху мажлисе баьхкина болчарна, оршот дийнахьа вай махкахьа Делан пурбанца аравер волчунна, лераме махкахой, тӀаккха лераме хьеший, тӀаккха муфтий, кхидӀа болуш болу Ӏелам нах, вай лерина йолуш йолу хан дӀаяларца, Дала мукъалахьа, вай шуьга Ӏадика йо, Дала мукъалахь, тӀейогӀуш хилла йолуш йолу мавӀид, вай вовшах кхеташ йолу зама, оршот дийнахьа хӀара мажлис дӀахьур ю вай, Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.